Кэпсиир кэрэ күнүм буолла. Сэттэ сэллиэлээх куртуйах ситэн-хотон көрбөтөх күдэннээх кутуруктаах күдэн куосаттаах, түөрт туйахтааҕа түөрт тойукпута икки атахтаан ньиэр түһэрбэтэх хабыр киирсиилээх хабытта бэргэн диэн олоҥхом. Аан ийэ дойдум дьонноро айааһаттарыгар олорон аҕыс ийэ тоҕоро ааҕа сиппэтэх аламай элбэх алаастардаах туруу бараан дойдум дьонноро Торҕо сэлии аттарынан 9 үйэ тоҕору айаннаан тоҕойун булбатах, 30 көс усталаах, 9 көс туоралаах Хахаарыкта бөҕөтүн диэн сарсыардааҕы тахсар күн саһарҕатыгар эбэрһэ долгуну түһэрэн күөх мөһүүрэннэн күөгэймэндээрэн сытар эбит. Бу маннык улуу эбэ хотуну төһө даҕаны тиэтэйэн-саарайан ыраах сиргэ айаннаан аарыгыран истэрбин, маннык улуу эбэ хотуну уу харахпын одуулаан көрө көрдөхпүнэ сатаныыһык, көрбөккө бардахпына былыргы сиэринэн урукку домунан сэттээх-сэтэлээх буолуо диэммин, кэҥкил кэрэ тыатын кэтэх аттынан киирэн тумул тыатын туорааммын Туорааммын тоҕус томторун дьоҥҥо саалыгар балаҕаннаах дьиэ саҕа буолан багналлан тураммын эбэ хотун көстөр дьүһүнүн одуулаа көрөн турбутум маннык эбит доҕоттоор. Соҕуруу диэки өттүн көрбүтүм туран дуо, саас буолан икки хардаҥ эһэлэр арҕахтарыттан тахсан сиэҥнэрин былдьаһан Хааннаах анаҕастарынан хардарыта түсүһэ туралларын курдук хара тыалар ханыыланан киирэннэр, хахаарытта бөҕөтүн үс гыммыт бииригэр дылы кыыс дьахтар барахсан толору томтоҕор түөһүн курдук тоҕутан киирэн улуу тумул буолан тунаара мэндээрэн турар эбит. Бу улуу тумулга былыргы дьыл былдьаһыктааҕын урукку дьыл охсуһуулааҕын саҕана, торбуйах сонноон дордоһуулааҕын сылгы таҥастаах сыссыылааҕын саҕана, халлаан суола хайыһардаах, үргэл суос көлөлөөх, аан дойду аарыма кырдьаҕаһа, орто дойду улуу ойууна Үрэллэ кырдьаҕас аҕатын ууһа бу эбэ хотун Убаҕас уутуттан, хара тыатыттан бултаан-алтаан, аһаан-сиэн, үүнэн-тэнийэн, кэнчээрилэрэ кэҥээн, ыччаттары ууһаан, дьоллоохтук-соргулаахтык мутугунан быраҕар муҥур үйэлэригэр тумууга-сөтөлгө, ыарыыга-сүтүүгэ ылларбакка, дьоллоохтук-соргулаахтык олорон ааспыттар эбит. Бу улахан аҕа ууһуттан 99 толомон уолаттар, 88 кыталык кыргыттар төрөөн-үөскээн хаалбыттара күн бүгүнүгэр дылы унаар буруолара үөһээ үрдэх халлааҥҥа унааран көстөн турар эбит. Ол да иһин бу Улуу Тумулаата дьон-сэргэ билэринэн Дагдака кырдьаҕас аатынан ааттаах эбит. Аны туран хоту өттүн диэки көрбүтүм хайыр таас хайалары хайыта сүүрэн таас үрэхтэри үлтүрүтэ сүүрэн үс сүллэр улахан үрэх холбоһон Хахаарыттаба хотун хотуҥҥа тоҕу үтэн киирэн турар эбит. Бу бу сүллэ үрэхтэр былыр-былыргаттан аҕа ууһугар аатырбыт, ийэ ууһугар тэнийбит Дандага кырдьаҕас бултаан-алтаан дьонун-сэргэтин аһаппыт улуу эбэтэ эбит. Илин диэки өттүн көттүм дуо доҕоттоор, ибир-самыыр эҥээрдээх илин халлаан улаҕатыттан күндэл маҥан күммүт барахсан күндээри ойон тахсан улуу саха омук дьонноро самаан сайыннара кэлбитигэр үөрэн-көтөн сүргэлэрэ көтөҕүллэн оһуохайдаан унаарыта эһиэхэйдээн иҥээритэ сылдьалларын курдук сылдьалларын курдук Добун кэтэҕи киэҥ ходуһалаах илин эҥэр өттө халдьаайыннан хаххаланан сис тыаннан ситимнэнэн турар эбит. Бу былыргы охсуулааҕа саҕана бу улахан туо арыы кэтэҕэр аан дойдуга аҥаардас аатырбыт орто туруу дойдуга дьоһуннаахтык сураҕырбыт тоҕус аастык устатыгар тойук туойбут сэттэ аартык аайы ырыа ыллаабыт Үрэллэ, үрэллэ кырдьаҕас аҕатын ууһа бу өлөрөөрү сүтэрээри кэлбит дьоннору үтүрүттэлээн киһиэхэ сүөһүгэ, дьоҥҥо-сэргэҕэ атаҕастаппакка, баттаппакка дьоллоох дьоллоохтук, соргулаахтык олорон ааспыт эбит. Бу киһи саха киэнэ саарына киһи киэнэ киргиллээҕэ алаһа дьиэлэнэн аал уот оттон наадал хара түптэлэнэн киэҥ нэлэмэн тиэргэннэнэн Тойон сэргини туруоран аар баҕаҕа анньан, дьоллоохтук, соргулаахтык олох олорон ааспыт эбит. Бу аатырыаҕын аатырбыт, сураҕыраҕын сураҕырбыт кыйдьаҕас тоҕус толомон уолаттара араас дойдунан аатырбыттар, сэттэ кыталык кыргыттара араас дойду уолаттара дьонноро кэлэннэр кэргэн кэпсэтэн бараллар эбит. Аны туран илин диэки өттүн иҥнэххинэн көрбүтүм кыталык көтөрүм кырыйа көтөн кынатын түүтэ кыптыый буутун курдук буолуор дылы кылбайа элийэр дылы көтөн кытылын булбатах туруйа көтөрүм барахсан тоҕус хонук устата тоороҕой да саҕааһы топ гыннара сиэбэккэ көтөн тоҕойун булбатах арыыннан аллаһы тараша күөх оттоох сүөгэй көлүкэлээх үүт сүөгэй бадарааннаах үүт көлүкэлээх арыылаах диэн алаас барахсан аҥайан көстөр эбит. Бу алаас анараа саҕатыгар Саас буолан сүүллэрэ киирэн, икки ыҥырыбары уҥустар хастан лачыгыратыһа сылдьалларын курдук хайыр таас хайалар ханыылаһан киирэннэр, хахаарытта эбэ оҕотун уутун саҕатыгар дылы тоҕу үтэн киирэн туруук таас тугу буолан тулалаан турар эбит. Өссө ону нөҥүөлээн көрбүтүм, бу эбэ хотун анараа саҕатынан бүтэр уһугунан сыспай сиэллээхтэр сытайан үөскээбиттэр эбит, уран муостаахтар дьоһуннаахтык олоҕурбут сирдэрэ эбит. Дьэ, маннык улуу эбэ хотуҥҥа туох улуу эбэ хотун туох баайдаах-дуоллаах эбит диэммин уутун саҕатын диэки тооххоххунан көрбүтүм биир балыга биллиргэччи оонньообут сордоҥ балыга сундулуспут собото мундута буһарбыт курдук эбит. Өссө нөҥүөлээ көрбүтүм Хаҥалас хаһа ханыыласпыт, эриэн түөс элбээбит, морулта чөккөөкүтэ чөмөхтөһөн үөскээбит, андыта хааһа сытайан үөскээбит, алыс баай уу дойду буолан биэрдэ. Аны туран көрүөхчэ ситэри көрүөххэ истиэхчэ ситэри истиэххэ диэн хара тыатын диэки хайыһан көрбүтүм хара тыатыгар эһэтэ тайаҕа бөрөтө саһыла үөскээбит, төрөөбүт, өлүйбүт дойдута буолан биэрдэ. Бу маннык ураҕас тиийбэт уйгулаах, маҥкы тиийбэт баайдаах Улуу Эбэ Хотуҥҥа туох дьон киэнэ дьорҕоотторо, киһи киэнэ кииллээхтэрэ, саха киэнэ саарыннара, алаһа дьиэлэнэн, аал уоттанан, наадал хара түптэнэн, киэҥ нэлэмэн тиэргэннэнэн олороллор эбит диэммин тоххоолоһон билбитим дуо, доҕоттоор. Биэс биэс былас биэкэйэр бииллээх, үс былас өрөр өттүктээх, биэс оҕус тириитэ бэргэһэлээх, үс оҕус тириитэ үтүлүктээх, 30 оҕус тириититтэн оҥоһуллубут олооччулаах, алаас быһаҕын саҕа алын таҥастаах, толоон быһаҕаһын саҕа догдоҕо сонноох, өлөссүүнү биллэҕинэ кыырыттан таххан иннигэр кэннигэр кылыйар кыырандьытар, буурдаан унаарытар, сытыы быһый быһыччалаах, өлөссүүнү биллэҕинэ көрсүбүтүгэр барытыгар өтүрү түһэр диэн өтүрү түһэр үүнээх айах ууһун улуу уустара тоҕус хонукка толкуйдаан, сэттэ хонукка сипсиһэн, 12 хонук устата уһааран оҥорбут сытыы быһый батастаах Моруот Боотур диэн оҕонньордоох. Эттээх иэдэстээх, сыалаах сыҥаахтаах, наспалдьыйар самыылаах, биэкэлдьийэр бииллээх, биэс буут көмүс илин-кэлин кэбиһэрдээх, алаас быаҕаан саҕалын таҥастаах, толоон быаҕаан саҕа долгоҕо сонноох Кыыс Кылаарыкта диэн эмээххиннээх оҕонньоттор олорбуттар эбит. Кини бу Кыыс Кылаарыкта барахсан орто дойдуга олорбутун устатыгар икки атахтаах тэр сэһэннэригэр киирбит хоһоонноругар хоһуллубут дьахтар киэнэ талыыта, кыыс киэнэ кырасыабайа эбит. Кини киһи айаннаан иһэрин көрдөхтөрүнэ наадалаах киһи наадатын ыйытаары батыһыах курдук, көрсүбүт эрэ киһи барыта көстүүлэһиэх курдук үтүө-мааны мөссүөннээх, эмээххиннээх оҕонньор олорбуттара эбитэ үһү. Кинилэр дьоннор былыргы сокуонунан билиҥҥи бириэмэннэн аҕыс саастарыттан аҕыс саастарын ааһан 12-лэрин туолалларыгар ыал-күүс буолан эһэ тэллэх үрдүгэр кубан уолу суорҕан анныгар сылайыахтары да сыллаһан уоскуйуохтары да убураһан оонньоон-көрүлээн, көрүлээн-нарылаан олох олорбуттар эбит. Кинилэр дьоннор сүрүгэ сүөгэйинэн аһааннар, үүт киэнэ үрдүн иһэннэр, барылыы байан, торулуу тотон дьоллоохтук-соргулаахтык олорбуттар эбит. Дьэ, бу дьоннорбут эдэр саастарыгар эбиллибэтэхтэр, оҕо саастарыгар оҕоломмотохтор, олоҥхо буолан омуннаах буолар баҕайыта, сэһэн буолан баран эбиилээх буолар баҕайыта. Эмээххин киһи аҕыһан сааһын ааһыыта, оҕонньор киһи 90-ун туолуута, аһыаҕын-сиэҕин баҕаран Арыылаах диэн алааһыгар аһыы сылдьар Дьаҕыллаах атыырын үөрүттэн алта баайтаһын биэрэ таһааттаран астатан аан сиэх кээстэҕэ иһим түгэҕэр тутум кэриҥэ очоҕос кураанах хаалла диэн тоҕус бууттаах чорооҥҥо айааһат байааттаҥныыр байааттаҥныы киһэр арыылаах кымыһын аҕалан биэрбиттэрин иҥэрэ далай иһигэр кудулу далай куттаҕа көмүс үрэх сүүрүү курдук көҥү-хаҥы куттаан аастаҕа. Дьэ ити кэнниттэн оҕонньор киһи аһаабыт, сиэбит киһи быһыытынан имин-хааны сылыйан, иэнин-хаана оонньоон, ол буолуоҕун баҕаран эмээхсини кытта ибир-сабыр кэпсэттилэр, хаппахчыларын иһигэр киирэннэр халыҥ гына хатанан аастылар. Үөһээ таҥас үрэйдилэр, аллараа таҥастарын адьаһын уһулан ороннорун улаҕаатын диэки уктаан аастылар, эһэ тэллэх үрдүгэр кубан уолу суорҕан анныгар Сылайыахтара сылластылар, уоскуйуохтара да убурастылар, аҕыс хонуктаахтан сыллаахтан арахсыбыт биэс сыллаахтан билсибэтэх сыл устата сылласпатах курдук омуннаахтык убурастылар, сылластылар. Оҕонньор киһи ол-бу буолуоҕун баарын эмээхсинин диэки көрүтэлээтэ, аны улаҕаа диэн хайыһан утуйан хаалыа кыйаханан диэн сэрэнэн-сэрэнэн эттээх сириттэн имэрийдэ, наадалаах сириттэн таарыйда, иитиэҕэр-аһатыаҕар хаан киирэн ханаччы таттарда, өрөһөтүн диэки көрө-көрөн таҕыста. Кинилэр дьоннор оонньообут, көрүлээбит көрүлүүлэрин устатыгар уон хаамыылаах оронноро баҕа курдук бахчаҥнаата, чоҕо курдук чохчоҥноото, киир маһа тулунна, ытаһата хамнаата. Диэти ити курдук оҕонньор киһи үһүс хонуга туолуута сыа киһи сылайан, эт киһи элэйэн, улаҕаа диэки хайыһан утуйан хаалла. Өр-өтөр утуйбутун билбэтэ, уһуктан кэлэн хайа эмээхсиэн сарсыардааҕы түөттүүр буолла дуо диэбитигэр эмээххин киһи эдэр сааскыттан сылайбыт элэйбит да эбиккин утуйбутуҥ ото хонно хата утаппытыҥ аччыктаабытыҥ буолуо диэн тоҕус бууттаах чорооҥҥо улаан биэ кымыһын дьалкылдьытан аҕалан биэрбитин көмүс үрэх сүүрүү курдук көҥү хаҥа куттааса. Дьэ ити кэнниттэн доҕоттоор кыыс Кылаарытта барахсан хап буолан ханан ыйыгар ынайан тобугар диэт чохчуйан алтыы иһитте алтахтаах сылдьар сэттэ ыйыга сиэтиигэ сылдьар тохсус хонугар тобуктаах сылдьар буолар. Эмээххиттэр оҕонньоттор ытык кырдьаҕастар бу кыыс Кылаарытта барахсан эдэр сааһар эбиллэр оҕо сааһыгар оҕоломмотоҕо онон Эбиллээри гыннахтара, угунааттатан ийэ ууһун тэнитэр, ыччаттанаары гыннахтара диэн үөрэн-көтөн ибир-сабыр кэпсэтэр буолбуттар эбит. Дьэ ити кэнниттэн туран кыыс кылаатта барахсан ситиригэ иһиттэн хонуга туолан ыйа күнэ кээмэйэ кэлэн тоҕус ый тоҕус хонон Хонон хоно кыыс талыыта быттыгын иһинэн сытыы быһыччанна быһыта тыытар курдук киирдэ, айан талыыта киирэн адьаһын тулуппата. Эдэр сааһыгар эбиллибэтэх оҕо сааһыгар оҕоломмотоҕо билэн айака аҥаарданна, дьойоко доҕордонно. Ити курдук Үргэл сулус диэки өрө көрө сытан кытта кырдьыаҕар Моруот Боотурга оҕонньоругар субур диэн сорукта ити курдук диэн ырыалаах буола сыппыт эбит үһү. Эдэр саастарбар эбиллибэтэх эмэ Сааспар оҕоломмотоҕум таайыана ыарыы киэнэн ыксалыгара таалы киэнэн кытанаҕар киирэн сытабына Якабыанна кыттыах кырдьыаҕым миин этэр тылларбын истэн көрүөн олор эриҥэ буһантыана хахарытта эбэҥ хотунуҥ илиннирэҥ эҥэригэр олохтуох айыы көтөҕөччүҥ ытык кырдьаҕаһы сорук боллур уолгын ыытан гыан аҕалтара охсуй аал уотун Оттуан алгыс тылын этэн айыт ийэ хотун тыан көрдөһөн Көрүөн хайдах эбитий? хотун таас муостатыгар лис гына тоҥсуйбутугар уҥуоран баһыгар утуйаатар сорукку боллурга сылдьар лэкэттэ уола иннигэр лэкэрис гына түстэҕэ. Дьонойон нохойдоон мин этэр тылбын икки суор кулгааххын истэн, истэн көрөн тур, бу ала дьоруо сыырам сырыылааххын күлүнэҥҥин бу Хахаарыттаба хотунуҥ илин эҥээринэн айаннатан астаран истэххинэ арыыннан аллаһытар ача күөх оттоох лохуора от дьоһуннаах тахсыбыт манчаары от баһылаан үүммүт алааһы ортотуттан күн тахсар алааска тиийдэххинэ тиэҥҥин илин эҥээрин диэки көрдөххүнэ тойон хаан дьоннор аһаан-сиэн тотон-ханан туллук саҕанна топ гына силлии-силлиилэр добдугураччы кэпсэтэ туралларын курдук добун бөдөҥ маска тыллаах улуу тумул көстүөҕэ ол тумул кэтэҕэр күн күн тахсыаҕа киириэр дылы күлүмүрдүү төгүрүччү көрө турар ытык мааны дьиэ дьиэҕэ тиийэҕин аан диэккиттэн ааһа бараҥҥын күн диэккиттэн күөйэ көтөҥҥүн киирэн ытык кырдьаҕаска көрдө сааттас мин эппитим курдук дьэ бу тилири тиэргэннээх атас доҕор дьоннорум былыр-былыргаттан бииргэ ургунаанах муоһу курдук бииргэ улааппыт ытык-мааны кырдьаҕаспыт биһиги дьон этэр тылбытын иһиттин, көрдөһүүбүтүн толордун, кэлэн Айыыһыттан ааттассын, аал уотугар алҕаатын диэн диэн эттилэр диэҥҥин илдьиттэ хоруйда баран эттиир. Онуоха туран Сорукка сылдьар сорук боллуругар иһиттим дуу, истибэтим дуу диэбит курдук аан тыаһа тап гынна, тилэх тыаһа тип гынна. Дьэ итигэнниттэн туран былыргы сиэринэн урукку домунан алаһа бараан диэҕи баһылыга сорук суруйа саҥа саҥара олорбута үһү. Бу Ытык-мааны кырдьаҕаспыт кэлэригэр алааска барахсан күөх отуттан таһаараҥҥыт муостаҕа этэргэтиҥ бу аҕа атахтаах хараллаан охсорбутугар аста аста бэлэмнэтиҥ дьон-сэргэ аһаатын көрүлээтин нарылаатын дьолу-соргуну аҥаардастын биһиги үөрүүбүтүн үллэһинниннэр диэн Сорук суруйа саҥа саҥара олорбута үһү. Дьэ ити ити ыккардыгар таһырдьа сыарҕатыгар сыыгынаата, туйах тыаһа чугураан кэллэ, сэттэ кыталык кыргыттар хараҕаччыһан тахханнар Айыыһыт көтөҕөөччү барахсаны Айыыһыт көтөҕөөччүнү киллэрэн алаһа бараан дьиэ суолун оһоҕун иннигэр олордон аастылар, таһынан барыар дылы Оттон бачыгыраттылар, айыылаах аһаабатах, буруйдаах суоһаабатах, аһыныгас санаалаах айыы дьоно аһыыр астарын аҕалан оһох иннигэр ууран биэрдилэр. Чороон иһит иһиккэ кырылыы сылдьар улаа биэ кымыһын аҕалан биэрдилэр. Онуоха туран дьэ Айыыһыт көтөҕөөччү барахсан үөрэн-көтөн, намылыйан, наскыйан, аал уотун иннигэр олорон суурдук диэн тойуктаа ити курдук диир ыараах буола олорбута эбитэ үһү. Уотум иччитэ ырдьа быта. Күндүдээн көрбөккүн Ол уотум ичитэҥэ бара сыһан күн сирин көрүөхтүөх көмүс чыычаахтар бытыана хараҕым харатын курдук харыстыана сүрэҕиэм чопчутун курдук көрөҥүн күндүлэ диэмин көрдөстөбүм атастаҕым буоллун диэн олорбут эбитэ үһү. Онтон туран сэттэ кытылы кыргыттар хараҥаччыга кэлэннэр Айыыһыт көтөҕөөччүнү Хаппахчы диэки хаппахчыга киллэрэллэрин кытта ибир-сабыр кэпсэтии буолар, онтон кыыс Кылаарыкта барахсан оттоох ороҥҥо Үргэл сулус диэки өрө көрө сытан үһүс түллүүтүгэр куртуйах хоторо кутуругун түүтүн курдук буудуралаах баттахтаах уолан уол оҕо барахсан Оноҕос саатын туппутунан оттоох ороҥҥо олоро түстэҕэ. Онуоха туран тоҕус толомон уолаттар сүүрэн бөтүрүһэн кэлэннэр уолу уол барахсаны көтөҕөн аҕаланнар аҕата оҕонньорго айбыт аҕатыгар түһүөҕэр олоппуттарыгар ытык ытык кырдьаҕас алаһа бараан дьиэҕэ баһылыга күлэн ымах гынан баран аал уотун иннигэр олорон субурдук аар ааттыы суол суоллуу олорбут эбитэ үһү. Дьэ, оҕобут барахсан кэнэҕэһин кэнэҕэс бухатыыр киһи буолаҥҥын, бухатыыр киһи ааттаах-суоллаах буолар баҕайыта, сэттэ сэллиэлээх куртуйах ситэн-хотон көрбөтөх күдэннээх кутуруктаах, күдэр куосаттаах, түөт-түөрт унтуйахтаах, түөрт тойуппатах, икки атахтаах, ньэр дөйбөтөх хабыр киирсиилээх хабытта бэргэн буол диэ. Диири кытта уол оҕо барахсан ойон Түспүтүн тоҕус суомар уолаттарга оҕонньор киһи сорук-сорук олордоҕо. Дьэ, уол оҕо барахсан сылаас ньээккэ уйатын уйатыгар илдьэҥҥит сынньатыҥ сытыарыҥ бэйэтэ билэринэн олордон сырыттын диэбитигэр тоҕус соломон уолаттар сүүрэн бөтүрүһэн кэлэннэр уол оҕо барахсаны сытар сылаас ыырыгар илдьэ сытар аҥаастахтара. Дьэ ити кэнниттэн туран кыыс оҕо барахсан эмискэ кыыс оҕо барахсан ытыыр соҥуур саҥата аан ийэ дойдутун анараа саҥатынан туруу бараан дойдутун улаҕаатынан доргуйан иһилиннэ. Ити ардыгар Айыыһыт көтөҕөөччү барахсан айбыт аҕатыгар көтөҕөн аҕалан биэрэн эрдэҕинэ таһырдьа аан халарык таҥнары сатыылаата, тоҕус хонуктаах толон сэттэ хонуктаах силлиэ сирилэччи үрдэ Кытараҕын ахсаҕа таастар кытара көттүлэр, кунан оҕурсаастар куугунуу көттүлэр, ити ыккардыгар өһүө баһа көппөҥнөөн ылла, ол ыккардыгар кыыс ытылба обургу абааһы 88 ааһар албастаах 90 куотар куһугаттаах удаҕана өһүө баһынан киирэн суода оһох иннигэр тоҥ тоһоҕону туруораспыт курдук тура түстэҕэ. Уонна туран дьэ бу айыы дьонноро кыыс оҕолоноргутун Үс үйэ тоҕо кэтэстим да этэ убайдаатар убайым хонноххо сытар холооннооҕо суох буолан тэллэххэ сытар кэргэнэ суох буолан эрэйдэннэ тимир бэкистэр убайкааным барахсан дьэ бу айыы оҕотун сүллэр сүрэҕин туллар тутааҕын илдьэн туттарар күннээх буоллахпына дэлэр үөрэр-көтөр диэн үөрэ-көтө ыллыы-туойа турбут эбитэ үһү. Ачыкыйыҥ, ачыкыйыҥ, айыыра дьонноро кыстыыһаҥ олоноргутун үһүсүйэ тухары кэтэстим да этэ кыстыыһаҥ оҕотун куттатыа сүрэҕин тутар күннээх эбиппин, эбиппин кыстыыһаҥ оҕотун туоратаары тутуом суоҕа дьиикэй абааһытыныаҕым Хаһан да буолтун иһин даҕаны кыстыыкаҥ оҕобут ыалдьыа сүтүө тоҥуо хатыа айаҕынан аччыктыа дии саныыр буолуйугут уолайаҕыт төрөппүттүүр оҕолуунаҕар күндүтүк көрүөҕүм Күндүтүк көрүөҕүм сээрэ нохойдоннор кыстыыкаҥ оҕотун куоран далай ытыспар тутахтаммын даҕаны айанныыра киһитэ айанныыр кэмим дьэкиллэ дьэкиэллэ диэн баран үһүө баһынан субурус гынан хааллаҕа. Дьэ, айыы дьонноро барахсаттар тоҕус мас туурдаах, аҕыс мас аттарыктаах ааннарын аһаан тахсаннар киэҥ нэлэмэн тиэргэннэрин ортотугар тура туран иһиллээбиттэрэ абааһы кыыһы обургу айах киһитэ аччыктыаҕым, суол киһитэ тоҥуоҕум хатыаҕым диэн Арыылаах диэн алааска аһыы сылдьар алта баайтаһын биэни хомуйа тутан ылла даҕаны иҥэрэ дылы иһигэр кулда куттаар кул-халт гына ыйыһынна даҕаны тус арҕаа диэки субурус гына хааллаҕа кыыс оҕо барахсан ытыы соҥуур саҥатын айыы дьонноро иһиллээн иһийэн туран истибиттэрэ маннык эбит доҕоттоор Мин эрэлэх туох айаны хараны оҥорбуппутугар түбэһэммиэн көстүбэт биистэриэн аҕыс уоһан аһыр алластарыгар түбэһэммин көстүбэт биһин дойдутугар аһайынан истэҕиэм ый ый. Кыыс оҕо буоламмын кыптыйынан кырыйа оонньом диэмин Өс-саары сыын ылбытым маны барбыт сирим устатыгар кырыйа кырыйа барыаҕым миигин батыһар күннээх буоллаххына ымычычах буоламмын Барар сирбин батыһын нарыаҕым маны батыстаххына миэн буолуоҕуҥ ый Ыйбыан айбыан Ити курдук кыыс оҕолоро Кылаа Куо барахсаны бу күн дьоно көмүскүү санааннар, айыы дьоно аһынаннар ытаабыт ырыатын, туойбут тойугун истэн бараннар ый устата ытастылар, санаа санааҕа сонооҕо түстүлэр. Дьиэ кэнниттэн туран хабы киирсиилээх Хабытта Бэргэн барахсан биир хонон биирдэн, икки хонон иккидэнэн, үс хонон үстэнэн, аҕыс былас дарайа сарыннаран, үс былас өрүһэр өттүктэнэн, биэс былас биэкэйэр бииллэнэн, уол оҕоһуктаабы хотун туйгуна буолан аан ийэ дойдутун араҥаччылыыр күнүн дьонун көмүскүүр бухатыыр киһи буолан үүнэн үөскээн тахсан испит. Кини киһи аан ийэ дойдутун анараа саҕатынан туруу бараан дойдутун улаҕаатынан бултаан-алтаан кэлэн аҕыс ааннаах ампаарыгар аанынан аҕалбыт аһын кутан симээн кээстэ. Онтон туран уон хаамыылаах оронугар киирэн утуйан хаалла. Дьэ, самаан сайын салаллан эрдэҕинэ, өҥүрүк куйаас түһэ турдаҕына утуйан сынньанан сылаатын таһааран уон хаамыылаах оронуттан уһайан тахсан итии киэҥ нэлэмэ тиэргэнигэр алын таҥаһын аллара түһэрэн бороохторун эрэр куобах саҕатын була тутан таһааран көлүйэ күөл саҕаны көҥү-хаҥа көҕүрэттэ туран арҕаа халлаан аанын аннын диэки арааран көрбүтэ аҕыс хонуктаах ардах тоҕус хонуктаах толон сэттэ хонуктаах силлиэ түһэн иһэр эбит. Өссө онно үөрээ көрбүтэ бу абааһы бииһин анаарар ааттаах тоҕуон тоҕус куота кубулҕаттаах сэттэн сэттэ Дьиибэлээх адалҕа буурай обургу илэ бэйэтинэн эт күһүнүнэн уулаах былыттары курдары охсон, хаардаах былыттары хардырыта сынньан, аатыран аарыгыран, тоҕус хонуктаах толону, сэттэ хонуктаах силлиэни, аҕыс хонуктаах ардаҕы түһэрэн таһааран иһэр эбит. Дьэ бу туоаатта иэдээн алдьархайа буолла, үллэр үйэбэр саллар сааспар көрбөтөх киһийдээним атаххан иһэр диэтэҕим дуу диэн соһуйан өмүрэн арҕаа халлаан аанын аннын диэки хабыр киирсээх хабытта бэргэн анааран көрбүтэ абааһы уола обургу субурдук диэн ырыалаах, ити курдук диэн тойуктаах буола айаннаан аарыгыран иһэр эбит. Айбан көрөлөр көрбөттөр, истиэллэр истибэттэр. Хабыр киисиилээх хабытта бэргэн, Аан ийэ дойдубун араҥаччылыыртан күнүм дьонун көмүскүүр киһи буоллум диэҥҥин, киэпкин ылынаҥҥын киэпкэр киирэҥҥин тураҕын дуона хайдаан. Мин диэтэх арҕаа халлаан аанын аннынан араас аҕатыгар олохтоох, 88 ааһар албастаах, тоҕуһун куотар кулугаттаах, көстүбэт бииһин күтүр күүстээҕэ буолабын. Кылаан куобалтыҥ барахсаны иитэн-харайан киһи харакынаммыт, кэригэн кэпсэтэритэн ойоҕолорго оруобуна сааһа буолла дьэ. Аны аҕыйах хонугунан дьоммун сэргэбин аҥаарым тоҕу үүрэн түһэриэҕим. Арыылаах алааһын ортотугар дьонум сэргэм аһыыр астарын хонор сирдэрин оҥорон бэлэмнээн тоһуйар диэтэҕим дуу. Күтүөттээтэр күтүөтүм улаатар урукайым кэлэммин кэс тылбын кэпсээн эрэбин. Урутаары тэрийэргэ олоххутун оҥостуҥ орто дойду дьонноро диэммин сэрэтэ-сэрбэтэ кэлэн турабын. Дьэ, нохойдоон иһиттиэҥ истибэтиэҥ, көрдүөҥ көрөбөтүөҥ, мин эйиэхэ айыы дьонугар күтүө доҕор буолабын, күндү киһиннэн аатырабын. Мин эппит тылбын дьэ толорбот күннээх буоллаххытына, бэйэҕититтэн бэйэҕит хоргутаарыҥ, миигиттэн тугу да булан ылыаххыт суоҕа диэтэҕим дуу, аһыыр аспытын хонор сирбитин барытын тэрийэҥҥит бэлэмнээриҥ, айан киһитэ айанныырым буолла, суол киһитэ суолбар турарым буолла быдан дьылларга быраһаайдарым диэн баран абааһы бииһин күтүр күүстээҕэ арҕаа халлаан диэки холлоҕо уотун курдук субурус гынан хааллаҕа. Онуоха туран айыы киһитэ барахсан хабыр киирсиилээх хабытта бэргэн хаана сиинэ диэннэ сиһин иҥиирэ тардыала кэдэҥнээтэ, хаҥас хааһа хаҥас дьабадьытын диэки хаанньа тарта, уҥа хааһа уҥа дьабадьытын диэки куупсарта тыыталаата, көр да маны өссө сэрэтиилээх, сэрбэтиилээх буола-буола диэтэ даҕаны алын таҥаһын аллара түһэрбэтин өрө тардар бокуойа суох, омуна да омон дуу, төлөнө да төлөн дуу, хаҥас ыстааны буутун хаппыт сыгынахха хайа көтөн ааста, арыыннан аллаһы тарачы күөҕүттаах арыылаах диэн алааһыгар сүүрэн киирэн миинэр мигэтин көлүнэр көлөтүн тутан таһааран тойон сэриитигэр тоҕус төгүл туомтуу баайда, онтон ордугун үс төгүл сөрүү бырахта, тимир кириэ ампаарын ампаарыгар сүүрэн тиийэн омуну домонду, төлөнө төлөн дуу Ампаа күлүүс аан диэн аһары билбэтэх хаҥаһыттан хайа көтөн киирэр бухатыыр киһи таҥнар таҥаһын туттан сэбин көтөҕөн мадьылытан аҕалан киэҥ нэлэмэн тиэргэнин ортотугар тоҕус быластаах от саҕаны моллоччу ууран кээстэ, миинэн үгэтигэр көлүнэр көлөтүгэр көлөтүн ыҥырдаан ыаратта, кычымнаан кычыгыратта, Этэһииннэ тэниттэ, бухатыыр киһи таҥнар таҥаһын килэччи-халаччы кэтэн кээстэ, орто туруу дойду уустара уһааран оҥорбут сытыы быһыы батастарын өрө тутан ылла даҕаны, ийэлээх аҕатын иннигэр субурдуктан тойуктаах ити курдук диэн ырыалаах буола турбут эбитэ үһү. Дьэ айбыт аҕам иэйэн үннэн хайдан төрөппүт ийэкэйим барахсаттар мин этэр тылбын өйдөөн истэн туруҥ эрэ көмүс уҥуохпут Туоҥ көтөҕөр түһэн, алтан уохпутун араҥаччылыыртан күрэнэн, атын сиргэ атах балай барда дии санайа Ыат этэҥҥэ сыһыан эргиллэн кэлэр күннээх буоллахпына күн күндэрэ тахсар көмүс хайатыгар көмүс уҥуоххутун көтөҕүөх үйэм алтан уҥуоххутун араҥач чыыһыаҕым Аллара биистэрин уустара күн көмүс күөрэгэйбит оҕо туон былдьаан таалан бараннар кэргэн кэпсэттибиэт Ойох ылабын диэн дьиэ көстүбэт биһиҥ күтүр күстэҕэ. Хадаҕа буурай бухатыыр илэ бэйэтинэн эт дьүһүнүнэн кэлэн кэпсээн барды алы аҕыйах хонугунан күтүөттэн күлтэллэри аймах уруһалары дьонун сэргэтин хайа охсубут аҥарын таарыаҕым диэн кэпсэл кэпсээн иһилдьит ыытан барды. Онон тугуйдоттуар бар дьоннорум барахсаттар сэрэнэн сэрбэнэн олоҕуҥ диэммиэн сэрэхтэҕим буолуон кинилэр дьоннор буһуур кэмнэригэр көннөрүүгэр кэнчээрибит кэхтиэҕэ, ыччаппыт дьоммут сир дьоммут сэргэбит барахсаттар күүдэн буолан көтүөхтэрэ, алдьархайга, ыарыыга, сүтүүгэ ылларыахтара диэммиэн харыстаан араҥаччылаан этэн тыынан Рабиан кинилэр дьоннор аллара өттүбүтүттэн аҕыс салаалаах аҕыс тыыра салаалаах атырдьах буолан таҕыстахтарына үөһэлиинэн өттүбүтүттэн үһүс салаалаах үөрбэ буолан түстэхтэринэ кэнчириибит кэҥиэр хаһан ийэ дойдубут барахсан хатара буолан алдьаныаҕа тордуйалаах уу курдук тулланыаҕа орто туруу дойдуга олорбуппут сыччах буолуоҕа диэбиэн кэс тылбын эттэҕим дьэ буоллун дьонум-сэргэм барахсаттар быданныыра дьылларга бырастыы буоллун буоллун этэҥҥэ сылдьаммын эргиллээхтэн кэлэр күннээх буолла Аан ийэ дойдубун араҥа чыаҕыам күүнүм дьонун көмүскүөҕүм диэмиэн алгыстардаах санаабын тиэттэҕим дьэ буоллун Уоллун дии турдаҕына айбыт аҕата барахсан тоҥ күөс быстыҥа олорбут сириттэн орунан туран суурдукка алгыс тылын ити курдук диэн үтүө санаатын этэ турбута эбитэ үһү. Күн сиригэр төрөн кэлэр миэт уларыйбыппыт эн эрэ баргыан Эн этэҥҥэ сылдьаҥҥын балтылатар балтыгын көмүскэн харыстыан көстүбэт Мин уоттан көмүскээн аҕалар күннээх буоллах ымыы-чыычаах ыллаабыт күөрэгэй чыычаах көлөбүөт хахарытта эбэ хотунугар алааран дьиэ уот тэринэн оҕолу төрөтөн түгэс саҕаны төрөтөн үс саҕаны үөскэтэн олоруохтун. санныга хатыылаах харахтаах батары көрбөтүн уһуктаах тыллаах быһа эппэтин диэн ыллаан-туойан бүтэри кытта иитэн иитэн аһатан үөскэппит, түөһэн сүмэтин аһаппыт күн күбэй ийэтэ барахсан субурдук диэн алгыс тыллаах буола турбут эбит үһү. Түөһүм симэтиинэн аһатыан хара буолуон бутун этэ мутаты сиҥ этэ ситтэ Охтоохтоон охтумуа саахтан самнымыа кылыан куо балтыҥ барахсаныа быыһан талан аҕаларыҥ дьэ буолуор айыы дьонугар уруй айхал мичил буолуо Дьэ, күн сирин көрдөрбүт, үннэн хайдан төрөппүт күн күбэй ийэтэ барахсан ыллаан-туойан бүтэрин кытта илин халлаан эҥэриттэн ибир-самыр түстэ, күндэл маҥан күн барахсан күндээри сырдаан таҕыста. Ити, ити, ити кэнниттэн тоҕус торҕонноох дүҥүр тыа дүҥдүгүрээн иһилиннэ, былаайаҕын тыаһа бытыгыраата Иэхэримэ Куо удаҕан барахсан тойон сэргэ таһыгар кэлэн тохтуу-тохтуу түстэ үс эргиитигэр бэйэтэ бэйэтинэн буолан кыыһаана кылыгыраан бу курдук диэн ырыалаах тойуктаах буола турбут эбитэ үһү. Дьэ мин диэтэх иэхэлиибит уоҕудаҕан илэ бэйэбинэн эһэт дьүмүнүйэн оҕо оҕо барахсан үө Киһиниҥ кыһыл эрдэҕиттэн көрбүт истибит оҕом барахсан туһугар ылгыстык тылларбын этэр ийэ анаан миинэн айанныын кэлэммиэн киэҥ тиэгэниҥ ортотугар тураммыан алгыс тылын этэммин аҥаарытаарыа. буола сырыттын дьиэ кэрэннэн кэрэһилээтин үчүгэйинэн эрэ төлкөлөтүөн сылдьар сирин устатыгар дьол-соргу тосхойо турдун дьиэ инниттэн тэһиирэ кэнниттэн өйөбүл буолан харыстыыр аҥачылыы туруохтуон диэмиэн алҕатаҕыам дьэ буолуган мин диэтэх иэхэримик уоҕудаҕыан эппиттиирэ тылларым эйиэхэ эккэр хаҥар иҥэн дьолу эрэ тосхойдуун диэмиэн ааттаан-суоллаан алгыс тылын этэн эрэбиэн Күннүк сиртэн күдэриитэ көтөҥүөн түүр өстөөх көстүбэт бииһин устарыттан кыылын куһуга алтын барахсаныга быыһан таалан аҕалаҥҥын төрөөбүт төрүт сирим буллараҥҥын алаһа дьиэлээх аал уоту отуннараҥҥын саҕаны үөскэттэр түөс саханы төрөттөр Алгыстаах тыл быган анатааҕым буоллун оҕом барахсаҥҥа айанныыр артыган алгыстаах буолуон дьоллоох дьоро айанын суола иннигэр-кэннигэр кэбили Кээспэтин диэн дьолу-соргуну тосхойдоҕум буоллун диэн бүтэри кытта Иэхэлимэ куо удаҕан барахсан илин халлаан эҥэрин диэки кэлбит сирин диэки кытылы кыыл буолан көтөн күпсүйэ турдаҕа. Хабыр киирсиилээх хабытта бэргэн алгыс үтүөтүн ыылан, санаа үтүөтүн истэн, бар дьонун бар дьонугар махталын биллэрэн, айдааннаах айан суолун аартыгын арыйар торҕонноохтор суолу тобуларын тобулуон иннигэр миинэ миҥэтигэр көлүнэр көлөрө көлөтүгэр хара дьиктэн көппөх хара олох курдук хап гына олоро түстэ даҕаны тус арҕаа диэки холлоһу уота буолан субурус гынан хааллаҕа. Дьөһөгөй оҕото барахсан астаах матаҕа саҕа отуйаҕынан батарыта тирэнэ кээспитэ үүт көлүйэлэр буолан сарсыардааҕы тахсан күн саһарҕатыгар эбэрэһэ долгуна түһэрэн күндээрэ-мэндээрэ хааллар тэрити тэбэн кээспитэ эбээн-сибээн эмээххиттэрэ буолан хобу-сиби тарҕатан кэпсэтэ хаалбыттар эбитэ үһү. Дьиэтэ курдук айаннаан айаннаан иһэн маҥнайгы аартыгын этэҥҥэ айаннаан тиийэр иккис аартыгар тиийбитэ кыыс дьахтар тааһын уоҕа билиэлээх аартык төрдүгэр тиийбитэ көрүөх да суох, көрбүт да суох кыыс оҕо кылааннаахтара түөһүгэр көтөҕүлүннүлэр санныгар сүгүлүннүлэр биһигини биһиги курдук дьахтар талыыты кыыс кылааннааҕын хантан да булуон булуон суоҕа онон биһигиттэн кэргэн ыл диэннэр уоһуттан уураатылар сыдайыттан сыллаатылар онуоха туран хабыр киирсэрэ хабырта бэргэн барахсан бу сиир сиэхситтэр. Түүҥҥү түлүрбэхтэр сылдьаллар, кинилэри хайаан даҕаны күннэри сириттэн сүтэриэхтээхпин, аан дойдуларыттан араарыахтаахпын диэн сытыы быһыы кылааннаах кынчаалын сыыйа тардан ылла даҕаны эттээх сирдэриттэн эрийэ охсон охсон барда, хааннарын сииннэрин тохто дойдуларыттан сирдэриттэн өлөр өлүү ааттыгын диэки атааттаата. Ити курдук айаннаан өргө айаннаабытын билбэтэ, төрөөбүт төрүт сириттэн араҕан атын хайысхалаах ааттык устун айаннаан истэ, күһүнүн көмүөлэнэн, кыһынын кырыатынан, сайынын самыырынан айаннаан аарыгыран иһэн арай үс күннүк сир нөҥүө өттүттэн өтөрү-батары көрбүтэ, аҕыс үйэ тоҕору хаппыт кулун кутуругун киинин курдук кубарыйа хаппыт тиит төрдүгэр тоҕус куластаах босхуй оҕус саҕа үллэн балла сытар эбит. Ону көрбүтэ Адалҕа буурай обургу аҕыс үйэ тоҕоро аартык харабыла буолан, көтөр кынаттааҕы, сүүрэр атахтааҕы аннынан аһарбакка аартык харабыла буолан аатыран аарыгыран сытар эбит. Онуоха туран кини обургулаах сарсыарда тахсар күн саһара тахсыыта тоҥ омурҕан устата утуйан ылар идэлээх эбит. Утуйа сытарын көрөн бу аны айыы оҕото уһугуннарбакка өлөрдөхпүнэ аатым-суолум алдьаныа диэн Аллаах атын миинэр миҥэтин Халдьаайы анараа саҕатыгар саҕатыгар хаалларан баран туохха тимир бэгэстэйгэ тиийбитэ тиийбитэ утуйан муннун тыаһа буруолуу сытар эбит. Онуоха туран аҕыс хардыы усталаах туоралаах ардатын туһунан батыр түһэ батыйатынан батыйатынан сири печатнай гына батары түспүтүгэр кини булгу соһуйан өмүрэн уһуктан уһуктан кэлбитигэр сүүһүн ортотугар соҕотох уһун эрэр ойбон курдук баастааҕын баастааҕын үтүрү түһэрүүтүнэн батыры түһэр батыйатынан батыры түспүтүгэр кини бургулаах туох даҕаны тыынар тыыннаах тулуйбат мөксүүтүн мөҥөһүннэ хаһыытын хаһыытаата уонна сугурдук диэн саҥалаа ити курдук диэн ырыалаах буола сыппыта бүтэйи көстүбэт буолан Айакабында айакабыан өлөллөрө өһөллөрө диэн маннык буолар эбит дьоно хайдаан мин киһи диэтэх киһини утары көрөн тураҥҥын өлөрөөрү, өһөрөөрү сана күүстээх санааҕа ылыммытыҥ даар эбит. Дьэ, санаабыт санааҕын толордуҥ быһыылаах. Араас айыы дьонноро кэлэннэр манна өлбүттэрэ, сүппүттэрэ, айака диэтэхтэринэ, ыалдьабыт диэтэхтэринэ, күлэр-үөрэр этим дьэ, оо, акаарыдаҥалата бүппүөн, айакабын да Хайа дьахтар алын сэбиттэн эбин аһаҥҥын күн сирин көрбүт күтүр күүстээх буолуоҥуй миигин биэс тарбахтаах өйдүүр өйдөөх айыы дьонноро өллөр үйэбэр салла сааспар атаҕастаан барбатахтара арайан Бүгүҥҥү күҥҥэ мин суппуру дууһабын. Сытыы тыыҥҥын быһан баран эрэҕин дьэ, эйиэхэ мин куһаҕаны баҕарбаппын, айыыны хараны оҥорбутум элбэх, сотолооҥуохтаахтар манна сылы көрбүттэрэ, күлэ-күлэ күллэрин таптайарым диэн ыллаан туойан баран үс төгүл иҥиирин таттара чиккэх гынна уонна өлөн сүтэн бардаҕа. Хабыр киисиилээх Хабытта Бэргэн барахсан алгыстаах айан суолун устун айаннаан иһэн тоҥ күөлүнэн тоҕо астарын истэҕинэ миинэн бигэтик көлүнэр көлөтө биирдэ хорус гына тохтуу түстэ уонна икки кулгааҕын чөрөтөн хараҕын аһан инэн халлаан эҥээрин диэки одуулаан көрбүтэ, ибир самыыр эҥээрдээх күндэл маҥан күн күндээри ойон таххар илин халлаан эҥээрин диэкиттэн дүҥүр тыаһа дүҥүрээтэ, былаайах тыаһа бытыгыраата, арай эргэ көрө түспүтэ кытылык кыыл барахсан Көтөн налыйан кэлэн Хабытта Бэргэҥҥэ үс төгүл тоххох гынна уонна субурдук диэн саҥалаах ити курдук диэн ырыалаах буола турбут эбитэ үһү. Алгыстаах айан суолун тутаҥын айанан иһэҕин даҕаны иннигэр бар дьонуҥ туһугар туох буоларын Көстүбэт биин уһун күтүрдүрэ күүстээҕиҥ күтүөт буолары арыыран сорук оҥостуон тахсыра аҕыйах кэм хаалла Кинилэр дьоһун нуора тахсар күннээх буоллахтарына аан ийэ дойдубут атыйахтаах курдук Амайданыаҕа Турудаһан дойдубутун тулаҥнатыах Кэнэҕэс үөскүрүтэр ыччат дьоннорбутугар Уоттаах уу курдук аймаҕанар, Тордуйалаах уу курдук тоҕоннор, Толорор олохпутун тоҕо тыахтаһыаҥ, Аныгы санаалаах айыы киһитэ барахсан, Аан ийэ дойдугун араҥаччы кэмиҥ кэлэн эрэр, Туоро баран дойдугун Көстүбэт истэриттэн көмүскүөр үтүкэмин кэлэн эрэр ыкса тиэтэй эдьиийдэтэр эдьиийгиэм балыстатар балыс кыан көстүбэт биһиттэн көмүскү ыла ыла охсоҥҥун төрүбүт төрүт дойдутун була охсуҥ диэмиэн сэрэйтэҕим сэрэйтэҕим дьэ буолуон диэн баран кыталык кыыл барахсан үөһээ үрдэх халлааҥҥа кырыйа көтөһүллэн күн курдук күлүмнээ күлүмнээбит сымыыты үөһээ халлаантан ыһыктаан ааспытын хабыт киирсэ хабытта бэлгээн барахсан сыыһа-халта хабах киһи уруодуа хап гына хабан ылан хаппар куҥун харыс гыныгын хайа тугу быһан кичэллээхтик кистэнэн аастаҕа. Дьэ ити курдук кыталык көтөр барахсан санаабын эттим сыалбын толордум диэн илин халлаан эҥээрин диэки хабыр киирсиилээх хабыттаҕа үс төгүл бохулуон биэрэн баран илин халлаан эҥээрин диэки айанныы турдаҕа. Хабыр киирсиилээх хабытта бэргэн барахсан кытылы кыыл төрөөбүт төрүт дойдутун диэки барда диэн сайыһа быһыытыйан оҕуруо саҕа буолуор дылы одуулаан көрөн турдаҕа. Онтон дьэ миинэн миҥэтигэр көлөнүөр көлөтүн миинэн алдьархайдаах атааннаах аҕыс сиринэн арахсар, тоҕус сиринэн туоруур айдааннаах айан суолун арыйан айаннаан истэҕэ. Кини киһи маннык айдааннаахтык айаннаан иһэбин диэн кыһаллан да көрбөккө истэҕинэ бу абааһы бииһин ууһун дойдутун урааларын үүтүнэн торҕо буруону тоҕо үүрэн киллэрдэ аан ийэ дойдулара тыйахтаах уурнаамайдарына туруу бараан дойдулара тоҕустанарга дылы буолла. Кыанар өттүлэрэ маҥаны үүтүн үүтүгэр батаһа таатылар, кыаммар өттүлэрэ көкүүргэ киирэннэр киирэннэр үүттэрэ хайаҕастарын булбаттар саһа саһа сатаатылар. Ити курдук айдааннаахта айаннаан иһэн арай биир туохха сир добун хонуулаах, ача күөх оттоох алаас сиргэ тоҥ куйанна тоҕо астаран кэлбитэ дьиэ дьиэттэн атын курдук дьиэҕэ кэлэн тойон сэргэ таһыгар тохтуу түһэн күннэр көлөтүн миинэр миҥэтиттэн түһэн баайаары гыммытын Дьөһөгөй оҕото барахсан кэннэ чиэстэһэн бааттарар санаата соноото суох буолла, ону хабыр киирсиилээх хабытта бэргэн барахсан айыы оҕото ааһар албастаах албаһынан билэн бу атын дойдуга кэлбиккин бу 88 албастаах 99 куотар кубулҕаттаах абаа бииһин албыныгар түбэһэн эрэбин быһыылаах диэн миинэр мигэтин көннөр көлөтүн кэлбит сирин диэки эргитэ тардан баран куорам далы ытыһынан самыы охсон кээспитигэр кэлбит сирин диэки дьөһөгөй оҕото барахсан көтөн куугунуу турда. Дьэ онтон алаһа бараан дьиэ аанын аһаан киирбитэ, кыыс дьахтар кылаан бэрдэ баччыр оҕону көтөҕөн аал уотун иннигэр аргынньахтаан олороругар дорообо дыраастый хуох бу манна урукку дьылларга былыргы кэмнэргэ дьиэ-уот суоҕата хантан кэлбит дьоҥҥутун сэргэҕэтии диэн ыйыталаспытыгар дьахтар киһи субурдукка саҥалаах буола олорбута үһү. Манна олорбутум 9 үйэттэн отто 8 үйэттэн ааста. Бу мин төрөөбүт төрүт дойдум, онон манна олоробун хайдах билбэккэ-көрбөккө үүтүн хайаҕаһын бүөлэнэ сылдьыы сылдьыбытай диэн мөҥө быһыытыйан саҥаран барда. Онтон дьэ манна айыы айыы оҕото барахсан ааһан иһэн хонук өрөөн сынньанан барбыта. Дьахтар киһи буоларын быһыытынан баҕарбытым бэрт буолан ээх диэммин көҥүлбүн биэрбитим онно оҥоһуллан хаалбыт бу баччыр оҕом диэн көтөҕөн олорор оҕотун өрө көтөҕөн көрдөрдө. Онуоха туран онтон туран ону-маны ибир-сабыр кэпсэтэ олордохторуна оҕо күн күбэй ийэтиттэн түһэн хабыр киирсилээх хабытта бэргэн диэки оонньуһуох мэниктиэх курдук быһыыланан моонньуттан кууһаары гыммытыгар эргиллэ түһэн көрбүтэ атын киһи көхсүгэр сүгүллэн турар эбит. Үс салаалаах илиитинэн моонньун сөрүү туппутугар тыына хааттарда, ылыйда кытаатта. Икки куорандала ытыһынан уон тарбаҕынан биэриилээх биэс тарбаҕынан икки илиитин хам тутан төбөтүн оройунан муостаҕа бырахпытыгар кыһыл оҕо барахсан быһыы-быссыйыаннан ытаабыта буолан ыҥырҕаата, онтон хабыр киирсиэ хабытта бэргэн көтөҕөн ылан хах гына сабыллар ааннарын аһа баттаан тиэргэн ортотугар элиппитигэр кыһыл оҕо обургу үс төгүл эргичис бэрикис гынна даҕаны тимир кириэ таҥастаах бухатыыр киһи буолан дьиккэс гына түстэҕэ. Дьэ ону онтон туран дьэ охсуһуу киэнэ кытаанаҕа ылсыы киэнэ кытаанаҕа буолла муос хабарҕаларыттан кытах түөстэриттэн ылыһаннар хаалара даҕаны туоҕа айака диир туоҕа санаата суох симэһин тохтубат хаан таххыбат дьонноро буолан биэрдилэр. Дьэ кэнниттэн туран хабыр киирсилэ хабытта бэргэн орто уус дойду уустара 9 хонукка толкуйдаан 10 хонукка уһаарын оҥорбут сытыы быһый батастырын хартан да ылбытын билбэтэ абааһы буола обургу айыы оҕото сыыйа тардан ылла даҕаны иһин түгэҕиттэн муос хабаткатыгар төбөтүн оройугар дылы хайа охсон таһаарбытыгар абааһы уола обургу төкүнүс-төкүнүс гынна, аһар албаһынан куотар кубулҕатынан аһаран биэрбитин сиирэ-халты охсубутугар кини обургулаах да буоллар аттыы түспүтүн түһэнэр даҕаны моонньоох баһын сытыы быһый кылыһынан быһа охсон кээстэ уонна Үөһээ өтөх үөлэн сытыы быһыыга батаһынан үөрэн ылан үөһээ үрдэх халлаан диэки хааннары-сииннэри чаккыраппытынан үөһээ үрдэх халлаан диэки өрө бырахпытын хантан да кэлбитин билбэтэ арҕаа диэкиттэн хара суор хаһыытаабытына кэлэн хап гына хабан ылла даҕаны кутур хачыгыстаан куп-хал ыйыстаан хаастаҕа. Онуоха туран абааһы хара суор Барахсан субурдук кэм саҥалаах ити курдук диэн ырыалаах буола турбута эбитэ үһү. Дьэ, кэнэҕэһин кэнэҕэс даҕаны айыы оҕото аһатар-сиэтэр маанылыыр буолаар, эн эн киһи кэлбэтэҕэр буоллар, аһаабатаҕым аҕыс ханна, тохпотоҕум тоҕус хонно, хоргуйан ылара кутталлаах сылдьыбытым, хантан буламмын тугу аһыамый, сааһырбыт кырдьаҕас Онон дьэ барҕа махтал буолуохтун бу аһаппыкка сиэппиккэр кэнэҕэһин даҕаны эйиэхэ өлөр күнүҥ үтүрүйдэҕинэ, хаалар күнүҥ хабырыйдаҕына, сорго суолга түбэстэххинэ ыҥырар буолаар диэн кэс тылын кэпсээн баран арҕаа халлаан диэки аһаабыт-сиэбит астыммыт киһи быһыытынан баран иһэн ити ити киһи киһийдээҥҥиттэн уутун этиттэн быһах соҥкулу айан киһитэ аччыктыан суол киһитэ тутайыан диэбитигэр уҥа холу умса умса тутан ойон-сойон быһан ылан үөһэ үрдэх халлаан диэки элиппитин хара суор хап гына хабан ылан куп-хат ыйыстан сиэн аһаа кээстэ астыммыт киһи быһыытынан арҕаа халлаан диэки уот уот субурҕа буолан субурус гынан хааллаҕа. Дьэ ити ити кэнниттэн хабыр киирсиилээх хабытта бэргэн бэргэн барахсан тоҥ булуту тобугунан тыыран ириэнэх буор иэччэҕэй иэччэҕинэн кэһэн миинэр миҥэтин көрүнэр көлөтүн ыҥырбытыгар Дьөһөгөй оҕото барахсан үөһэ үрдэх халлаантан дьырылаччы тыбыырбытынан айаннаа айаннаа кэлбитигэр үөһэ үрдүк мындаатыгар харгыстар көспө хара олох курдук хас гына олоро түстэ даҕаны айдааннаах айан суолун диэки айанныы турдаҕа. Кини киһи тоҥ былыты тоҕо көстөрүн уулаах былыты курдарыта айаннаан иһэн арай иһиттэҕинэ үөһээ үрдэх халлаан диэки диэкиттэн сыр-сар тыас тыаһаата, ону көрбүтэ халлаан суола хайыһардаах үргэл сулус көлөлөөх аан дойду аарыма кырдьаҕа орто дуруу дойду улуу ойуна Дандахы кырдьаҕас барахсан муус дьаҥха буолан төрөөбүт төрүт дойдутун диэки айаннаан иһэр эбит. Ону онтон туран хабыр киирсиилээх хабытта бэргэн үс төгүл бокулуоннаан баран курдук диэн ааттаһа көрдөһө турбут эбит үһү. Мин мин киһи бу Аан ийэ дойдубун араҥаччылыы, күнүм дойдутун көмүскүү, балтылаатар балтыбын кылаа куону былдьаан талаан барбыттара олор бу дьэ сотору таххахтаахтар аан дойдубутун аамайдаары күммүт дьонун туох күһэйээри гыннылар онон дьэ онно айаннаан иһэбин онно бу ааһар ааттыгым туох моһуоктааҕый кэскиллээх санааҕын кэпсээн биэрбэккинэ убайдаатык убайым диэн көрдөспүтүгэр ытык кырдьаҕас орто дойду улуу ойууна аан дойду аарыма кырдьаҕаһа Дабдака кырдьаҕас субур бүччэ саҥалаах буола турбута эбитэ үһү. Дом и дом, умбахсаҥа кэс тылбын кэпсээбэт буолуом дуо киинин ханаыттан көрөр-истэр Этим билэ-көрө сылдьыбытым бу аан ийэ дойдубун арааччылыыр күнүм дьонун көмүскүүр үтүө киһи тахсан иһэргиэн өтөрү билэрим тоҕустуура томторҕонноох бүгүнүм барахсан сытыбыһы ылайаҕым Күүлэнэр күммүт көбөн күөрэйэн дьэ кэллиэ хара суһар атаһым кэлэх суйдаах кырбый көтөрүм кэлэҥиэн кыттыах суйда Дии миин диэтэ халлаан Суола хайыһардаах, аан дойду аарыма кырдьаҕаһа уу дойду тойоно буоламмын, аат ааттаммытым, суол суолламмытым, аҕыс ый устата, сыл устата айаха арыгыстанан, сэттии сыл устата ыарыыга сүүр сүтүүгэ ыллараммын, айаха арыгыстанан дьойхо доҕордонон улуу ойун аатырбытым, ааньа дойдум дьонуттан ыарыыны сүтүүнү ылгыыр киһи буолбутум, өлүүнү сүтүүнү көмүскүүр буолбутум, оҕом барахсаҥҥа көрүлэммэт буолуом дуо, субу айаннаан истэхпинэ абааһы бииһин ааһар албастааҕы көстүбэт бииһин бүтэрити күүстээҕин эдьиийдэ тэрэдьийэ Кыыс ытылба обургуа ааттыын төрдүгэр кылаан куо дьахтары буолан иннигиттэн иннигэр көтөҕүллүө көхсүгэр сүгүллүөҕэ дьахтар киэнэ талыыта буолуо дии турбута эбитэ үһү. Хабырыс киирсилэ Хабытта Бэргэн ити аан дойду аарма кырдьаҕаһын улуу дойду дуолан ойунун көрсөн үөрэ-көтө сүргэтэ көтөҕүллэн миинэр мигэтигэр көлүнэр көлөтүгэр харадьыктан көппөх хара курдук хап гына олоро түстэ даҕаны тус арҕаа диэки өлөрөр өстөөҕүм бу туһунан буолла диэтэ дии санаата даҕаны тус арҕаа диэки холлооһуотун курдук субурус гына хааллаҕа. Кинилэр дьоннор айаннаабыт омуннарыгар хаардаах былыттары хабарҕаларыгар дылы хайа көттүлэр, уулаах булуттары уллуҥахтарына киһэн айдааннаахта айаннаатылар. Кинилэр дьоннор айаннаабыт омуннарыгар көстүбэт биин күтүр күүстээхтэрин олорор сирдэрэ уотун умайда иэччэхтэригэр ибили тэпсэн аастылар. Кинилэр дьоннор куттанан бутуааттаах дьаххайда иэдээннээх быһыыта таһаата буолла. Бу биһиги киһибит айыы дьону кытта хаһан аймахтаһан олорбуттарын билэн көстүбэт биистэрэ үйэ тоҕоро олорбуттара биллибэт. Онон хаһан олоруоҕун эрдэ сылла таһааран төттөрү дойдулаах дойдутугар тиэртин ханна да хантан ылбыта да онно ииттин диэннэр ытык-мааны кырдьаҕастара сорук суруйа олорбуттара үһү. Кыаммат өттүлэрэ кыбыыга састылар, кыанар өттүлэрэ маҕан үүтүгэр киирэн бара сатаатылар. Сатаатылар хабыр киирсиилээх Хабытта Бэргэн барахсан ону ол диэбэтэ айдааннаахтык айаннаан иһэбин диэн санаатыгар оҕустарбыта, оҕустарбата барбытын курдук баран көппүтүн курдук көтөн айдааннаахтык айаннаан айаннаан истэ. Бу айаннаан истэҕинэ арай туран киэҥ киэҥ нэлэмэн тиэргэннээх холоруктуу олорор мээрикээн курдук эргийэ турар дьиэ-уот тиэргэнигэр дьирэс гына түстэҕэ. Инньэ түстэ түстэ даҕаны миинэ мигэтиттэн көлүнэр көлөтүттэн ойон ойон тахсан аан ааннара туһунан буолуо диэн хааман иһэн кэтэ арҕаа диэки өттүнэн ааннаабыт ол диэки хайаан көрбүтэ абааһы удаҕаны булбу Кыыс кыыс ытылба кыыс дьахтар буолан киэргэммитэ буолан иннинэн-кэннинэн имиллэҥнээн 8 үйэ тоҕоро атын дойдуга айаннаабыт өлүнньүк таҥаһынан үллүнэн сутаан өлбүт торбуйах тириитинэн алын өттүн аттаһыннара тутан киэмсиммитэ буолан бэрдимсийэн иннигэр-кэннигэр имиллэҥнээтэ, ыллаабыта-туойбута буолан ыллаҥыы турдаҕа. Мин курдук дьахтар киэнэ талыытын, мин курдук кыыс киэнэ кылааннааҕын үллэр үйэҕэр саллар сааскар хаһан даҕаны харахтыаҥ суоҕа орто туруу дойду дьахталларыттан даҕаны мин курдук дьахтары булуоҥ суоҕа аҕата мин этэр тылбын истэн көрөн тур эрэ диэтэҕэ. Онтон миигин кэргэн ылбат буоллаххына үллэр үйэҕэ саллар сааһыҥ тоҕору дьахтар диэни таптыаҥ суоҕа уһун ырбааҕылааҕы устаҥныыр дьүһүннээҕи кытта уруурҕаһыаҥ суоҕа таптал диэни хаһан даҕаны этиҥ-хааныҥ билиэ суоҕа онон дьэ миигин кэргэн ылабын диэҥҥин биир бигэ санааҕа киир диэн соруктаах буола турдаҕа. Онуоха туран хабыр кирсилээх Халытта Бэргэн көрдүм аны бу айыы дьонун кытта хаһан көстүбэт бииһин уустара аймахтаһан олорбуттарын билэн этэҕин диэн кыыһыран Сиһин хаана кэйдэ, имин хаана оонньоото, хаҥас дьабадьыта хаҥас хараҕын диэки хаанньара татта, уҥа дьабадьыта уҥа хараҕын диэки умса тардыалаата, көр да маны өссө мин бу кылаа куобалтым барахсаны хайаан даҕаны ылан аан дойдутугар тиэрдэммин бар дьонун үөрдүөхтээхпин, көтүтүөхтээхпин диэн биир санааҕа киирэн абааһы кыыһын үүрүү түһэн баран орто туруу дойду уустара уһааран оҥорбут сытыы быһый батастарынан төбөтүн сиигинэн батары охсон таһаарда. Онуоха туран ынырааҥҥы обургу ааһар албастаах куотар кубулҕаттаах эбит эриллэҥнээн элэс гынан биэртин уҥа илиитин дуомун туура охсон түһэрдэ, онуоха туран абаран сатанан хаһыытаан дайбыыр далбаахыбын туттар илиибин суоҥ оҥордуҥ хантан кэлбит хайа дьахтар анныттан күөрэйбит ууланан хаардынан үөскээбит кудулана куттаан иҥэрэ дылы иһин түгэҕэр киһи хара буолбут илэ дэриэтинньик кэлэҥҥин сиэн аһаан эрэҕин абаккам да буолар эбит диэн хаһыытыы түһэн баран үс салаалаах илиитинэн хабыр киирсиилээх хабытта бэргэни синьиэс биилиттэн эрийэ тутан ылла ылла онуоха туран хабыр киирсиилээх хабытта бэргэн тыына кылгаата санаата мөлтөөтө туох да буолбутун билбэккэ хаалла мэйиитэ эргийдэ дууһата айманна онтон абааһы кыыһа обургуну тимир чыллырыы баттаҕыттан үс төгүл эрийэ тутта даҕаны тойон сэргэ тигирийдэн сиһинэн охсубутугар хаһыытыы түһэн баран абааһытын кыыһа дьиккэс гынан хаалла онуоха туран хотор киһи хоттоҕум кыайар киһи кыайдаҕым диэн баран үтүрү үҥүүтүнэн сүрэхтээх быарын истэри үөстэри алын сэптэри ортотунан хайа охсон таһаарда. Онуоха туран кини бургу ойон туран дүгүрүн үрдүгэр ыстаммытыгар дүгүр үрдүгэр хара бастаах эриэн үөннэр буолан кыймаҥнаһаннар аан дойду аһылыга күн сирин сиигэ буолан сүтэн оһон хааллахтара. Онтон туран дьэ хабыр киирсиилээх хабытта бэргэн кыайыахпын кыайдым, хотуохпун хоттум, кыайбыттан хаһан да кыайа туруохпут, хоппуттан хаһан да хото туруохпут диэн баран дьэ айан миинэр мигэтин күлүнэр күлэтин ыҥыран ылан харадьыктан көппөх хара олор курдук хап гына олоро түстэ даҕаны тус арҕаа диэки субурус гынан хааллаҕа. Хабыр киирсиилээх хабытта бэргэн барахсан кыайан-хотон, үөрэн-көтөн, өрөгөйө үрдээн айаннаан аарыгыран истэ. Кини киһи айаннаабыт суола-ииһэ айдааннаах буолла, хаан тохтуулаах, уҥа алдьаныылаах силбэх курдук сис уҥуоҕа, хайыр курдук хара уҥуоҕа үөһэ үрдүк халлааҥҥа дылы өрө үүнэн үрдээн сыталларын көрөн хаана хамнаата, үс төгүл хаһыытаталаан ылла, миинэр мүгэтиттэн, көлүнэр көлөтүттэн ойон түстэ даҕаны, миинэр мүгэтин, көлүнэр көлөтүн хайыр таас хайа, хайа буол, өлөр күнүм үтүрүйдээх, хаалар күнүм хабырыйдаҕына, ыҥырар күннээх буоллахпына кэлэ охсоор диэн баран, Уорам далайы ытыһынан эттээх өттүгэр охсубутугар көрүөх бэтэрээ өттүгэр күдэннээх туруктаах күдэ куоһаттаах ат барахсан хайыр таас буолан үөһэ үрдүк халлааҥҥа өрө үүнэн тахха турдаҕа турбута үһү. Ити кэнниттэн хабыр киирсилээх хабытта бэргэн, киэҥ нэлэмэн тиэргэн нэлэйэн көрөн Онно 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 барбыта дьиэ дьиэ иннигэр аһыттан атаҕар дылы тимир таҥастаах абааһы уола-обургу тугун эрэ дьаһайа дьапсана сылдьарын көрөн өссө көрдө маны мин эйигин билигин эттээх хааҥҥыттан иэстиэҕим диэн толкуйунан тоҕо астарар диэн абааһы уолугар доруобата дыраастайа суох таныытыгар тойон элбэҕин уган былыргы сиэн оломунан хокуоска биэрэн кыһыылааҕы абалааҕы оҥордо үллэр үйэтигэр саллар сааһыгар оннук куһаҕаҥҥа тиксибэтэх абааһы уола обургу кыыһыран өттүгүн охсунан баран буйака-буйака туох буолла бу диэн кыыһыран ыгылыйан сиһин хаана оонньоото иэнэ хаана сылыйда туох ааттаах бу иирээки дуу өйдөөх дуу толооһун көрсөн дорообо диэччилэр үтүө дьоннор аатын манна бу дьиэм таһыгар кэлэн хокуосканнан туохтуу турар диэн кыыһыран ытах түөстэригэр түһүнэн хаайсахтара. Онуоха туран туох буолбут хайа дьахтар иҥэрэ дылы иһин түгэҕэр Урдулара куттаҕын анныгар төрөөн үөскээн тахсыбыт туох дьулаан киһи даҕаны мин манна сорукка боллурга сылдьар сорук боллур киһи киһибин миигин өлөрөн туох үтүөнү ылынаары ааккын ааккын алдьатаары сылдьаҕын дуо күөрт ытыы күлүүтүгэр эриэн элэгэр ыытыаҕын диэн диэн баран абааһы буола-буолбу ыһыктаан хаастаҕа. Онуоха туран кимтэн кииннээх, хаантан хааннаах киһи киһи буоларгын мин тугу билиэмий көрдүм аны диэтэ даҕаны хабыр киирсиилээх хабытта бэргэн маны өлөрөн-өһөрөн даҕаны тугу абыранаары диэн туох соруктаах санаалаах турар киһигин диэбитигэр Будулҕа Уурай диэн бухатыыр убайдаахпын бу кини бырааттаатар быраата Адалҕа Буурай диэммин диэммин бу кэргэн кэпсэтэ кэскил тэринэ орто туруу дойдуга күүстээх быһый дьоннору мунньан үлэ-хамнас бөҕөҕө сылдьар онно мин киниэхэ бу бардаҕына барарыгар Орто дойдуга түһүүтүгэр туохпун сорук буоламмын дьонун сэргэтин сүөһүтүн аһын көрөн хаалыахтаах киһибин хата мин оннубар эн манна хаалаҥҥын бу убайым дьонун сэргэтин сүөһүтүн аһын көрөн хааларыҥ буолар кырдьык даҕаны бу быһыйга былааннаах күүстээххэ көрүҥнээх киһи эбиккин онон эн киһи кыайыаҥ этэ диэн саҥа саҥара турбута үһү. Онуоха туран хабыр киирсигэ хабытта бэргэн Кыыһыран абаран өссө көрдүм мин бу бачча дойдуга айаннаан кэлэн бараммын өссө кинилэргэ сорук боллур уол буолуоһукпун диэн кыыһыран кыыһыран абаран будулҕа буурайы муос хабырҕатыттан ылан үс төгүл эргитэ тутан сөрүү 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 тутан баран сиргэ сэттэ печатнай бырахпытыгар кини бургулаах өйө-санаата туймааран санаата-соноото алдьанан алдьанан сиһэ-быара туллан өлөр өлүү ыпсылҕаныгар ылларан үөгүлүү хаһыытыы сыттаҕа. Айакаабын өлөллөр-өһөллөр диэн маннык буолара эбит Бу төрөөбүттэрин дойдубутугар Дуолан бэртэрэ кэлэннэр эйигиннээҕэр буолуохтар эттэрэ-хааннара илдьирийбит сирдэрэ уҥуохтара хаартара тостубут дойдулара Эн даҕаны бу дойдуга хара хааныҥ тохтуоҕа, хара быарыҥ хаалыаҕа, Нохтолук тойон сүрэхпин убайдаатар убайым Адалга буурай ээххин этиитин ээххин ыаҕа икки атахтаах иннинэн сырайдаах утары көһөн кыайар кыаҕа суох убайдаатар убайбын эрдэ сыллаах этэбин мин ити сүбэри сүбэбин ылымматаххына хара хааннаах этиҥ манна хаалыаҕа Тостор уҥуоҕуҥ манна тохтуоҕа, диэтэҕим дьэ буоллун, үтүө санааны санааммын эйиэхэ сүбэлиирбинэн этэбин. Орто туруу дойдуга түһэннэрэ даҕаны уһуохтара суоҕа Аҕыйах кэмиһигэр тулуйаҥҥын дьонун-сэргэтин баайын-дуолун көрөҥҥүн убайдаатар убайбыттан махталын баһыыбатын ыларыҥ буоллар дьэ Дьоллоох соругулаах киһи аатын ылыаҥ этэ. Кылаан куобалтыҥ барахсаны аны уонча хонугунан уон сааһын туолар, кэргэн тахсарыга кэпсэтиитэ ырааппыт, сөбүлүүбүн диэн сыта сыынаҕалыыр ачаалыыр үүтэ Орто дойду кыакылаан куо кыыһа барахсан сыллаан угураан таптаан бардаҕын убайда убайым барахсан үөрэн-көтөн сүргэтэ көтөҕүллэн бу аллараа дойдуга киниттэн ордук киһи суох буолар диэтэҕим дуу мин муҥнааҕы бүгүн ааттаах күҥҥэ өлөрөн өһөрөн бардааххына Айыҥ хараҥ элбиэҕэ убайдаатар убайым сиин биир, сиһиҥ үөһүн быа тардыаҕа хара быаргын, сүллэр сүрэххин туура тутан ылан, эти үөһэ үрдэ халлааҥҥа өрө көтө сылдьар хара маҥаас суордар аһылыктара Гыннаҕына мин киһи эппит тылларбын истэн истибэккэбин диэҥҥин дьэ хомойор хоргутар буолаайа өллүм бүттүм бүттүм дьэ быдан дьылларга быраһаайа буоллун ситэн сиэтиҥ диэтэҕим дуу дьонум сэргэм барахсаттар быдан дьылларга быраһаайдару диэн ыллаан туойан баран бүтэһик тыынын ылаатаан өрө мөҥүйэ сыппыт эбитэ үһү. Онуоха туран хабыр киисиилээх хабытта бэргэн суон суон булку атаҕынан хара быанын туһунан хар гына үктээбитигэр сири сэттэ бэчээтинэй гына быһыктаан таһаарда. Кини обургула икки аҥыы буолбутун уҥа-хаҥа илиитинэн уҥа-хаҥас үөһэ үрдэх халлаан диэки элитэлээбитин хара маҥаас суоттар хап гына хабан ыллылар даҕаны куох-хах гына ыйыстан одула куттахтары иҥэрэ дылы истэригэр сиэн аһаан кээстэхтэрэ. Дьэ итигэнниттэн хабыр киирсиилээх хабытта бэргэн барахсан үөрэн-көтөн өрөгөйө үрдээн эмиэ өстөөҕүн ыһыран саастааҕын саннаран миинэр миҥэтин көлүнэр көлөтүн ыҥырбытыгар күрэннээх кутуруктаах кудаҥ кугас ат барахсан дьэ миинэр миҥэтин көлүнэр көлөтүн көлүнэн үөһэ үрдэ халлааҥҥа Орулуос кус кынатын кыһыл курдук көтөн куугунаан истэҕэ. Кини кинилэр дьоннор айаннаабыт омуннарыгар ол абааһы бииһин дойдута атыйахтаах угунна айманна, тордуолаах уурду туллаҥнанна, дьоно сэргэтэ тордуйалаах уурду туллаҥнаан хаппыт хатын курдук кууруохтарыгар дылы санаарҕаан сонаарҕаан өллүбүт бүттүбүт диэн биир санаа киирэннэр тыыннара быстаары өлөөрү өкчөҥнөстүлэр быстаары быакалдьыстылар. Дьэ ити курдук айаннаан истэҕинэ үөһэ үрдэх халлаан өрөһөтүн диэки өрө көрөн таһаарбыта хомпуруун хотой утары көтөн күүгүнээн иһэрин көрдө, онуоха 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 туран хабыр киирсиилээх хабытты бэргэн, дьэ бу дойдуга биһиги кыргыһыыта арахпат охсуһуута суох тэйбэт дьон буоллубут, хаан тохтуулаах хабыр киирсиитэ буолаары гынна, Онон миинэр мигэм көлүнэр көлөм барахсан бу иннибитигэр көстөр хайыр таас иһигэр орулуос куска сымыытын саҕа буолаҥҥын аллара аллара түһэҥҥин мин этэр тылбын истэ истэ көрөн кэтэһэн кэтэһэн тур диэн баран миинэр мигэтин көлүнэр көлөтүн уоһуттан убураата, сыгыйыттан сыллаата уонна сиэлиттэн кутуругуттан имэрийэн баран хайыр таас аппатын диэки хайыһыннара хайыһыннаран баран үүрэн үтүйэ кээстэҕэ. Онуоха туран миинэр мигэтэ көлүнэр көлөтө барахсан урулуоспус сымыытын саҕа буолан хайыр таас иһигэр аппа төрдүгэр төкүнүс-бүкүнүс гынан көстүбэт буола сүтэн уһан хааллаҕа. Дьэ ити кэнниттэн үөһээ үрдүк очуос хайаҕа тахсан туран абарбытын кыһыйбытын омунугар үс төгүл хаһыытаан хайыта барда, хаһыытаабыт омунугар хайыт таас хайалар хайыта бардылар, суол үрэхтэр уулара тастарыгар тахсан хачыр-кучур балыктара тастарыгар таххан кубарыйа кууран хатан уохтарын иэхтэрэ тагдаһан хааллылар. Ити ыккардыгар өйдөөн дьүүллээх көрбүтэ били хотой хомпуруун тумустаах хотой кыыла өрө көтөн тахсан эргийэ сылдьарын көрөн хабыр киирсиилээх хабытта бэргэн барахсан барахсаны көрбүтэ хантан даҕаны ылбытын көрбөтө хомпуруун хотой хот-хотуй этитиилээх эт бэргэ эрбэҕинэн этитиилээх оноҕоһунан кыҥаан-кыҥаан баран ыппыта айыылааҕа-харалааҕа халты ааспат сэп буолан биэрдэ иһин түгэҕиттэн түөһэн бүүтэҕэр дылы хайа көтөн тахсан уҥуоргу сис хайа диэки көтөн унаарыйа турдаҕа. Онтон туран хомпуруун хотой обургу оҥкубаллаах харытын тосто көтүттэрэн сиргэ күлүө күөл саҕаны көҥү түһэ кээстэ уонна субурдуктан тойуктааты курдук диэн ырыалаах буола сыппыт эбит үһү. Чуп-чалып иэдээникпин эбитин да Оо, Ария дойдубун эриэҕийэх далбааттанан ааһаахтыыр буоларым Оҥкубалым барахсан барыгар ийэлиирэ сирдэрбин эргийэ көтөн сылдьаммын бултаан-алтаан аһаан сиэн олорор ор дьоллоохтук соргулаахтык олору утуом оҕолорун ойох торбун айахтарынан аччыктаппакка атахтарынан үлүйбэккэ аһатан сиэтэн дьоллоохтук соргулаахтык олорбутум Көбү айыы оҕото обургу алдьархайы оҥордооххуан аҥкыбалым барахсан баарыгар даҕаны ким даҕаны миэхэ туора тылы саҥаран өстүннэрэр өлөрсүһүннэрэр диэни билбэтэҕэ Оо, туох айыыбар хара бар айыы оҕото кэлэҥҥин алдьархай оҥордуҥ дьэ Кэнэҕэһин кэнэҕэс мин этэр тылбын өйдөөн истэн тур эрэ Кыстыыр Тыын оонньуурун саҕара Оллуру оҕоҥ оностоох саанан оонньуур буолтун кэннэ дьэ суодал оһоҕуҥ үүтүнэн тахсаммын чупчурҕаннаах туспунан оҕолору ойохто кыыстары уоллары туос тордуйа курдук куоруйа кууллахтарыгар дылы сүллэр сүрэхтэрин таалары быардарын хаанын супту бороммун уҥуорбут иэскин төлө төлүүрүм буолуоҕа Нохойдоон инникитин олорор олоххор сылдьар сырыыгар иэдээн алдьархайа оҥоһуннуҥ диэтэҕим дуу быдан дьылларга быраһаай буолуохтун дии сыттаҕына хабыр киирсибэ хабытта бэргэн барахсан Куорам далай ытыһынан көхсүн батары тутан таһааран үөһэ үрдэх халлаан диэки өрө быраҕан кыыраппытын хомпуруун хотойдор көтөн кэлэннэр дьэ бу баар-суох киһибитин сиэтилэр аһаатылар диэн аһыммыта буоланнар икки дабыдалыттан ыланнар арҕаа халлаан аанын диэки түһэ турбуттар эбитэ үһү. Дьиэ түгэнниттэн хабыр киирсэ хабытта бэргэн айдааннаах айанын суолун арыйан айанныы турбута эбитэ үһү. Хабыр киирсиилээх Хабытта Бэргэн барахсан будулҕа буурайы кыайан-хотун өстөөҕүн өһөрөн саастааҕын самнаран самнаран үөрэн-көтөн өрөгөйө үрдээн миинэр миҥэтэ көлүнэр көлөтө туруук таас хайа буолан турарыгар кэлэн миинэр миҥэм көлүнэр көлөм барахсан бу хайыр таас хайа буолбуккун халбарыт айан дьоно айаннаары гынныбыт суол дьоно уталыйаары гынныбыт аны даҕаны айаммыт аҥаара буолла диэбитигэр Күдэннээх туруктаах күдэр куоһат барахсан куһаҕа чөрөйөн, сиэлэ унааран, туйаҕа сараадыйан, тиийэн кэлэн тиийэн кэллэҕэ онуоха туран хабыр киирсигэ харытта бэргэн харадьыктар көппөх харалар курдук миинэр миҥэтигэр көлүнэр көлөтүгэр хап гына олоро түстэ даҕаны тус арҕаа диэки туһаайан айанныы турдаҕа. Кинилэр дьоннор уулаах былыты улаҕаатынан хаардаах былыттары хайыта көтөн көттүлэр. Кинилэр дьоннор айаннаабыт омуннарыгар улахан киһи түөһүн кээмэйдээх халыҥ ардах хаардаах ардах түстэ айдааны куйдааны оҥордулар ол дойду дьоно тулуйбаккалар өлөр сирдэрин көрдөөтүлэр Урааларын үүтүнэн уоттаах төлөн субуруйан киирэн, баардаахтарын бараата, кыамматтарын кыайталаата. Ити кэнниттэн айаннаан аарыгыран иһэн хабыр киирсиилээх Хабытта Бэргэн төрөөбүт төрүт дойдутун санаан ахтан кэллэ. Бу күн сирин көрөрбөр Айыыһыт ийэ хотун алгыстаах санаатын тиэрпитэ, ийэхсик хотун иэйэн-куойан үтүөнү баҕарбыта, ону толороммун бу айдааннаах айан суолун арыйан истэҕим, аан ийэ дойдум дьоннорун араҥаччылаары, күнүм дьонун көмүскээри диэн дии санаан сүрэҕэр-быарыгар иҥэрэ сылдьар тылын-өһүн таһааран субурдук диэн тойуктаах ити курдук диэн ырыалаах буола испит эбит үһү. Дьэ хотон күдэҥҥэ көтүтэммиэн Уусарыттан арааран күннэрин сириттэн сүтэрэн балтылатар балтыбыан быһан талан ыламмыан Төрүбүт ийэ сиригэр тиэрдэм миэн бар дьонум барахсаттара алгыстаах тылларын толороммун дьолу соргуну олохтуурум буоллар дии Ис саха үөскээн көрөн түһэр саха төрүөн төлкө тэтиллэн эйтэҥҥэ буолуо этибиэт кэнчириэбит кэҥэн ыччат тарбыт ууһаан айыт ийэ хотуммуат алгыстаах тылларын толоруо Этиэм диэн ыллаан туойар бүтэн аргыардаахтык айаннаан көтөр кынаттаах тыаһын курдук куугунаан орулуос кус кынатын тыаһыныы сирилээн Кулгаахтара куугунуор дылы, өйдөрө санаалара ыһыллыар дылы айаннаатылар, бургуна ынах муоһа тосту тоҥор тымныыта сырайдарыгар харахтарыгар охсулунна, хаһыгынан хаарыйда, ардаҕынан ыста. Ийэтигэнниттэн туран миинэр миҥэтэ көннөр көлөтө барахсан айаннаан иһэн түөрэн туйаҕын төрдүөр дылы ириэнэх буору илдьи кэһэн туран маҕаналыы тэбинэ маҕаналыы тэбиннэ уонна субурдук диэн саҥалаах ити курдук диэн тыллаах буола турбута эбитэ үһү. Анньа анньаҥа Доҕордоотор доҕоруом мин эйиэхэ уҕатыыр киһи орто Азия дойдуга төрөөн үөскээн олорор ол киһиэхэ миинэр миҥэ көлүнэр көлө буолан диэн Үрүдүк халлаан тыган айыытыйа отуттар алгыс тылын этэннэрэ дьиэ Туа туру дойдуга түһэрбиттэрэ Мин этэр тылбын дьиэ истэн көрөн тур эрэ икки чугур кулгааххынан икки чабырҕайгар бар оруос куска хара Кунадыччы Көрбүөт уураһа харахтынаан көрөн истэн тур эрэ Уот салбаны кымуора чугаһырбыт суһаатыа бу дойду дойду халлааныа балык өлүн курдуга будулуйан сырдыытыа Эйтиҥ буолла бытына тиийэрбит буолуоҕа Онно тиитоҥ күөммүтүнэн тоҕо анньан тиийэр тиийдэхпитинэ дьэ Тириэхпитиниэ үстүүнэх күлүмэлдьиниэ хайыртаһа сүрдүгэр эргийэ бөкүнүйдэхпиниэ лыхыгар мойдук Араҕастыыра харахтаах тугур тумусаах батары тутар тыраахтаах мохсуол көтөр буолуоҥ онно туран дуо үөһэ үрдүк халлааҥ Дүкэтэн тахсаҥҥын Уот салбаныкы муораҕа муораныга Үрдүнэн көтөн уунан истэхтине Уот мэҥэстэй удаҕан баҕайы эйэн сиитии буолан үөһэттэн сундулуйан түһэн эккиэйин хаҥыан илик илиигин атаххын монньуоҥ хам иһэриэ үрдүк аллын тыан эриэн быа буолан түһүөҕэ очо тураҥҥын дьиэтэ өлүүрэҥ оройгунан таҥнары уунан түһэҥҥиэн уос салбаныкы муора уотунан умайа сытар уутуга сабылын батас биитин саҕалырдылы түһэн бараҥҥын дьиэ үөһэ үрдүк халлааҥҥа бокуойу суоҕа өрө көтөн тахсыаҕыҥ оччо эриэн быа баҕайы уот салбаныгы муораҕа төбөлөрүн оройунан түһүөҕэ Ол эби хоһотуон ылбытын ыһыктыбат идэлээх тэптэрэ түөһүлээн тахсыаҕа диэн диэн санаҕар да ылларайаҕы. Ити моһуолуа астахпытына даҕаныаҥ өрөгөйбүт үрдүөҕүө өлөрсүлээх үүн өрү тутаҥҥын үрдүк мэҥэ халлааҥҥа дьэ өрүкөтөн тахсаҥҥын уот салбаныкы оһуоруоҥ улаҕа өттүгэр тиийэҥҥин хатыһын тимир халтыйыр ыстал тимир сынтарыйар ол дойду дьоннору сэргэлэри көстүбэт бииһин уустарыа алдьархайдаах амырыын дойдулара диһийэн атахтарынан хампаатыах харахтарынан көрбөтүөх амырыын дойду тиийэн Хайырытыһа хайаларын үрдүгэр олороҥун соҕуруу диэки өттүн одуулаан көртүҥ дуо доҕор дьиэ көстүбэт Биһиэн дойдутан ийэтэ-уота дьоно сэргэтэ барыта көстүөҕэ ол аатыа атырдан аргырыан айаннаан Кэлбит киһибит сүөһүбүт дойдута онно баар диэн өйдүүрүгэр саныр сынаҕар оҕус сараҥыан сап курдук сабылланыан өрөгөйгүн үрдэтиэн Көргө туттар туттар чулуу ситтэргиэн үрдүк мэҥэ халлааҥҥа дьэ өрө тутаҥҥын сиргиэн Күүһүрдэр санаабын күүһүрдэр диэммин дьиэ Кэскилээх кэс тылбын эттэҕим дьэ буоллун анньа анньа анньаһы Охтохтон охтумуа салахтан самныма диэммиэн Алгыстык тыһылбыан тиэртэҕим дьэ буоллун дии турбута үһү. Хабыр киисиэлээх харуттаҕайар бэргэн барахсан ыстаал тыйыс сынтарыгар хатан тимир халтырыйар халҕаһа тааһын үрдүгэр олордоҕуна үөһэ үрдэх халлаантан тыас-уус бөҕө буолар ала буурҕа таҥнары сатыылаан түһэр ити кырдыгар өрүкүйэ хомуохча уургу дүгүрүн тыаһа үрдүгүнээн булаайаҕар тыаһа бытыгыраан хабыр киисиэлээх хабытта бэргэни эргийэ сылдьан субурдук диэн кырыыс кырыыс тыллаах ити курдук диэн үйэ хомуйа сылдьыбыта эбитэ үһү. Истиллэр истибэттэр ортолуура дойду дуоланныыра күүстээҕэ хабырдыыра кисиилэ хабыттаһа бэргэн буһу Көстүбэт биир ууһун күүтүрэ күүстээхтэрин кыайаҥҥыһын хотоҥҥун балтыатар балтыбын ыылам барыам диэҥҥин кэлэхтэртиҥ да баар баара Дүҥүрүнэн барахсан сытыбыһы былайаҕым этитиилээх тыылбын этэри гынным кырыстаах санаабын эйиэхэ анааммын саҥаран иҥэрэн ыллаан туойан эрэбин эрэбин миигин киһи эппиттиирэ тылларым эттиирикэн хаһаҥҥар ийэхэйдэхэ хаһыллан хаһыллан киэһэтин сарсыардатын саҥара сылдьар Ыгынаҥҥыт үөрдэрим сүтүктэрим кэлэҥҥит Айылыыр аатын атахтары иридэри хаһан кэлгиэн ылаҥҥыт төрөөбүттэр дойдутугар Кунньаҕы тыллааҥҥыт этэр тылын өйдөөбөт буолуо аһара дыһылы иирэ киһи оҥороҥҥут дьиэтигэр-уотугар иһирдьэн биһиэриҥ биһиэриҥ дии турбут эбитэ үһү. Дьэ ити ити кэнниттэн хабыр киирсиилээх Хабытта Бэргэн барахсан Арай икки суокуллаҕынан иһиттэҕинэ, илин халлаан эҥэрин диэкиттэн дүҥүр тыаһа тыаһаата, былаайах тыаһа бытыгыраата, арай көрө көрө түспүтэ, Иэхэримэ Куо удаҕан барахсан илэ бэйэтинэн орто дойду отун маһын иччитэ Арчылаах Куо удаҕаттар икки буоланнар Тиэтэйэн саараан кэлэннэр, өрүкүйэ хобуохчайы бургуну эргийэ сылдьаннар, эргийэ сырыттылар, Иэхиримэ куугудаҕан субурдуктан саҥалаах ити курдук диэн ырыалаах буола сылдьар эбит. Мин диэтэх иэхэриими куоҕунаҕан Илин-бэбиинэн бу көстүбэт бииһин уустарын олохторугар кэлэммин көрүүдэнэн эрибин өрүкүйэ хобуохчай удаҕан баайы кырыыстаах санааҕын кыйдатаҕым дьэ буоллун буоллун Айыылыыра оҕотугар этигэр-хааныгар иҥпэтин диэммин ыраастаан арчылаан араҥаччылаан эрэбин эрэбин энникэ обургу өрүкүйэ хобуохчайы Сытыбыһы былаайаххын былдьаан таҕаан ыламмыт арҕалыыра хааллаан анараа өттүн диэки атардахпыр буоллун түттүргэннээх дүгүргүн былдьаан таҕаан ыламмыт эттиикэ бэйэҕин эллэмиһи даҕаны Ууһу ууһат салбарыгы мууһара ортотугар түһэрдэх биридьээһэ ууһуллун ууһуллун доһом эрэ доһом буоллун ээ туу тууй туугуй дии сылдьан Иэхэнимэ куудаҕан абааһы кыыһын удаҕанын дүҥүрүн илиитин таһынан таһа охсон ылла даҕаны эт бэйэтин дүҥүрүгэр дүҥүрүгэр олорто онуоха туран кини бургулаах ааһар албастаах куотар куолҕаттаах эбит хара бастаах кыймаҥнас үөн буолан дүҥүрүн толору томточчу түстэ, онуоха туран Иэхэримэ удаҕан Уот салбаны муораҕа дүҥүрүн түҥнэри тутан кээспитэ, хаардаах ардах буолан таҥнары саккыраан түспүтүн уот салбаныгы муора барахсан иҥэрит далайа кутуу далай куттаҕар түспүт абааһы удаҕанын үөнүн-көйүүрүн биирдэ мэлис гына гыннаран мэҥиэстэн кээстэҕэ. Дьэ ити кэнниттэн Хабыр киирсибэ Хабытта Бэргэн үөрэ Хабытта Бэргэҥҥэ Иэхэримэ куудаҕан барахсан субурдук диэн тойуктаах ити курдук диэн алгыстаах буола сылдьыбыт эбит. Оҕобуһуда барахсан этэҥҥэ сылдьаҥҥын Сырыт, сырыт, суһулгуһун солотубут, айаныҥ суолун ыраастаатыбыт. Аны эйиэхэ даҕаны ааһар аартыккар туох даҕаны моһол көстүөҕэ суоҕа. Оҕобуһда барахсан ортолуура дойдугар этэҥҥэ сылдьаҥҥын кыылаан кууһуо балтыгын көстүүбэт бииһиттэн былдьаан талаан ылаҥҥын төрөбүттэр сиригэр тиэрдэр иһин кууһуллар Аһаниа дьон дьонноруҥ алгыстарын эппиттэрин толороруҥ буоллар үһүс үйэ тухары үөрүү буолуо этэ этэ биһиги дьоннор эппиттэрэ тылларбыт эриэккэ даҕаны эккэр хаҥар иһиҥнин Биһиги дьоннор даҕаны эппиттиирэ тылларбыт мээнэхтиирэ хаалбата санаабыт чэй санаабыт саата буолан көппөтө. Эйиэхэ даҕаны алгыстардаах тылларбыт эккэр хаҥар иҥэн бары тыһын санааҥ иһинэн толорон Кыайан-хотон тиэриҥ буоллар, буоллар үөрүү-көтүү буолуо этэ, этэ, оҕобуһда барахсан дии турбута үһү. Дьэ ити кэнниттэн бу Орто Аан дойду отун-маһын иччитэ Арчылаах уоҕунаҕан барахсан субурдук диэн хабыр киирсилэ Хабытта Бэргэни эргийэ көтө сылдьан субурдуктан тойуктаах ити курдуктан алгыс тыллаах буола сылдьыбыт эбитэ үһү. Дьэ, оҕобут барахсан эн аартыккын арыйдыбыт, суолгун тобуллубут, кэскиллээх санаабытын эттибит, охтоохтон охтума, саалаахтан самныма, түөһүгэр туһахталаах моҕотой эриэн дьүһүннээх атыыр буолаҥҥын ааттаахтаргын кытта ааҕыс күнүҥ сирин көмүскэ, айыыҥ сирин араҥаччыла, кинилэр обургулар обургуларга иннигин биэримэ, санааҕын тиэрдимэ. Кинилэри кыайдаххына-хоттоххуна бу балтылаатар балтыҥ барахсаны быыһаан-талаан ылыаҕыҥ Саалаахтар самныма, охтоохтун охтума диэммин алгыстаах санаабын тиэттэҕим буолуохтун. Онуоха туран хабыр киирсиилээх Хабытта Бэргэн барахсан субурдук диэн тойуктаах ити курдук диэн ырыалаах буола турбут эбит үһү. Махтала. Эдьиийдээтэр эдьиийдээриэн хайыһан көрдөхпүнэ хаан урууларыам Эргиллэйэн көрдөх үүнү. устатыгар сааны ахта сылдьыаҕыан Эдэрим барахсаттар мин туспар дьолу-соргуну тосхойбуккутуан хаан умнаахтыы өһүгүөн айыһыттан аҥаралаах күһүн дьонуттан ситэриилээх эдьиикээннэрим барахсаттар этиҥ төрөөбүттэрин дойдубутугар тиийэҥҥит дьол эрэ тосхойуҥ кэрэни эрэ кэрэһиилиэҥ дьоһунугар этэ эйдээн кэспиккиэт кэннибиттэн тэһиириэх ойоҕоспуттан өйөбүл буоллун диэмиэн үүтэ сааны аргыстаах көстүбэт бииһин дойдутугар хаалыан дойдум сирим дьонноругар дьолу-соругуну тосхойдоҕум буолуохтуон дии турбут үһү. Ити кэнниттэн хабыр киирсилэ хабырта бэргэн барахсан олорбут хайа таас хайаларын эргиччи көрбүтэ күннүк сир анараа өттүттэн бур-бур-буруо күдээрийэн тахсарын көрбүтэ тоҕус быластаах от саҕа торҕуураһа саҕа уот оттунан алта киһини атаҕыттан үөлэн сэттэ киһини сиһиттэн тилэри анньыталаан буһаран аһаан-сиэн абааһы уола обургу дьаабылана олорор эбит. Хаҥа дьыбадьырыттан хаан сүүрэн, уҥа дьыбадьырыттан уулаах симэһин сүүрэн, сыыҥа сынньылыйан кини обургулаах иһиттэн киэр гына урааҥхайтан ураты дьүһүннэнэн олорор эбит. Буспут боролуйбут өттүлэрин быһыта-хайыта тыытаат сии аһыы олорор эбит, онуоха туран айыы оҕото барахсан үҥкүрүс күөлэһис гынна үс хонугу мэлдьи онуоха туран бэйэтэ-бэйэтинэн буҕатыыр буолан өргөстөөх үҥүүтүн өрө туппутунан кылааннаах сэбин үөһэ халлааҥҥа өрө туппутунан ойон турда даҕаны абааһы уола обургу диэки туһаайан атара сирииннэн астара турдаҕа. Дьэ ити тиийэн хабыр киисиилээх хабытта бэргэн уоттары-күөстэри, астары-үөллэри ыһан-тоҕон кээстэ, онуоха туран көстүбэт бииһин күтүр күүстээх туох ааттаах алдьархайдаах дьыалата буолла ким кэлэн мин диэтэх киһи аһыыр аспын оттуун уоппун умуорда диэн кыыһыран кыйаханан ойон турдаҕа. Кини онуоха туран айыы бухатыыра барахсан хабыр киирсиилээх хабытта бэргэн суурдук диэн ырыалаах ити курдук диэн тойуктаах буола турбут эбит үһү. Көрөллөр көрбөттөр Көстүбэйэт бииһин күүтүр күүстээҕин тор суолгун тордооммун иир суолгун ирдээммиэн алдьархай бэҕэни алдьатан аҥнааммын. кэллим сиитэр күннээх эбиппиэн тоҥ суолгун тордоммуан ириэнэх буоргун ири суолгун иридэбиэн сиитэр күннээх эбиппин дии Кыргыһаргы сынамыан охсуһарга оҥостуон кэлбит санаабын толоруон эриэни айыкталаахты Иссэр билэ буолуоҕа, тоһоҥ талахты тутуһарбыт дьэ буолуоҕа, эрэй буруй тахса илигинэ өлүү-сүтүү Үөдүйэ сүтүйэ үөдүйэ илигиинэ Төрүт төрүт дойдубутун кылаан куобал тыбыан былдьаан таалаан кэлбиккиэт Ону Кэргэн кэпсэтэрийэ, кэпсэтиитэ барбытым, барбыта диэн сымыйан наан орто дойдум дьонугар сэннэйик тиэйэҥҥиэн бар дьонум барахсаттарыа хаҥас харахтарыа хаанынан ытатыан уҥа харахтарыан уунан уһуннарыан айыы оҕоту барахсаныа айыы тиэрдэҥҥиэн саҥарбыт саҥаҥ дьи баар Ханнык үйэҕэ истибиккиний абааһы бииһин оһунуан айыы оҕото бырахсыан олох олоруан оҕолуу төрөтүөн олорбутуон истибиккиний Этээр тылым иччитиэн хомуннаах ырыам тойуган Эсэйэн турар буоллаххына сибилигин дыаныа Куорум далай эриибэр балтылаатар балтыбыан ууран кулу диэтэҕим дьэ буолуон Эн үтүө санаабыан үтүө тылбыан истибэттэ буоллаххына хайыбыамын хаҥын тоҕуоҕуан өлөр сүтэр сиргин буллурамыан күнүҥ сириттэн сүтэриэҕиэм аан дойдугуттан араарыаҕыам дьэ этэр тылбын толор биэмиэн биир тылы эттэҕим дьэ уон. Эппини тылбын истибэт буоллаххына, охсуһан киһим кыайбыппыт, ол кыайыылаах хотулук буолуон күөрдүт күөртүт Күлүүтүгэр эриэдыт элэгэр ыытыам иннинэ эппиэт тылбын толоро оҕус дии турбута үһү. Абааһы уол обургу истибэтэҕин истэн, бу хайа дойдуттан хааннаах, кимтэн кииннээх, хантан хааннаах иһийдээн кэлэҥҥин, мин диэтэх киһини уоппун-күөспүн алдьатаҥҥын, аспын үөлбүн ыһаҥҥын атаҕастаатыҥ, баттаатыҥ, Мин диэтэх киһи этэр тылбын истэн көрөн турара, мин билэрбинэн, мин көрөрбүнэн хабык киһисиилээх Хабытта Бэргэн, Кылаан Куо убайдаатар убайа убайа буолаҕын билэн көрөн олоробун, эн кэлэргин үс хонуктаахтан ыла битим тардан билбитэ, мин этэр тылбын истэн көрөн турара диэн баран субурдук киэр ыала аты курдук диэн тыллаах-өстөөх буола турбут эбитэ үһү. Дьэ, айыы оҕото барахсан, мин диэтэх киһини өлөрөн сүтэрэн ааппын алдьатан аймах билэ дьоннорбун алдьатаҥҥын Балтылаатар балтыгын ылан барыам диэҥҥин дьэ, сорук сорунан кэлэн тураргын көрөн турабын. Эн диэтэх киһидэн тылыҥ-өһүҥ кыытын, сэппэрэх саҕа буоллар эрбэллэн тураҥҥын, мин диэтэх киһини туоххунан хотоору, ханнык кыаххынан кыайаары турарыҥ дьэ буолуоҕай. Ардам сардам тииспэр даҕаны биллибэккэ Ыҥыры далайыспар куттах куруктан кааһыйаҕым, эрэй-буруй элбииригинэ мин этэр тылбын истэн көрөн турара. Орто тууру дойдуга ойоҕула тахсар баран Дьоммун сэргибин баайбар дуолбун баайым дуолум аҕа баһылыга буолан хааларыҥ буоллара дьэ миигин абырыаҥ этэ диэн хойдоон Эн диэтэх киһидэн баайбын-дуолбун, үппүн-харчыбын көрөн хааллаххына, балтылаатар балтыбын. Дьирикинэй куо балтыбын кытары сүбэҕитин холботоххутуна, талбыккытынан таптаһан Олоруохпут киһи буолаҥҥын оонньуурга күлэргэ баҕалаах буолуоҕун дии турбут эбит үһү. Дьонтон турар айыы оҕото барахсан күөрт саҕа көлөһүннэр сүүһүттэн түстүлэр көҥүрэх сүүрүү курдук көҥү-хаҥы түстэ көлөһүнэ аллараа уллуҥаҕыттан умайар уот кытыастан таххарга дылы гынна, хаана оонньоото, хааһа хамнаата. Кыыһырар санаата кырыытынан киирдэ, өстүөр санаата өттүгүнэн киирдэ, биэһэн биэс бууттаах бэрилиир мээчигин өрө уунан ылла даҕаны абааһы уолун төбөтүн оройунан ууран ылбытыгар бу оҕустардым, таптардым диэн кыһаллыбат киһи буолан биэрдэ, тарбанан да көрбөтө, онтон абааһы бииһин аймахтара уһааран оҥорбут сытыы быһый батастарын сыыйа тардан ылла даҕаны айыы оҕото барахсаны иннин-кэннин биллэрбэккэ батырыта түсүһэн бардылар. Кинилэр дьоннор хайыр таас хайаларын нөҥүө өттүгэр сүүрэн тахса-тахсалар өрүһүспүт курдук кииристилэр Өргөстөө үҥүүлэринэн өтүрүтэ түһүстүлэр, сытыы быһый батастарынан батарыта түсүһэннэр ыалдьар этэ тохтор хаана суох курдук дьоннор буолан биэрдилэр, ый отук хонугу быһа охсуһаннар хаалара даҕаны иннин иннилэрин бэриспэтилэр, этэрбэс саҕаны элитистилэр, Тоҥ кытах түөстэриттэн ыбылыта ылсыһаннар таҥастарын куйахтарын хайыта тыытыстылар, өргөстөөх үҥүүлэрэ собой оҕоһун курдук тоҕуруччу баран хаалбытын илиилэрин таһынан илгээн кээстилэр, сытыы быһый быһахтара ойоҕосторун быыһа киирэн хатаммытын туора олуйан ыланнар туора Туора бырахтылар, 99 бууттаах бэрилиир мээчиктэрэ балтаннан батарыта охсубут курдук ньалбайан хаалбытын хаҥас илиилэрин улаҕатынан хаҥас илиилэринэн хаҥас өттүлэрин диэки ханньы бырахтылар. Дьэ ити курдук ый отох хонугу быһа охсуһаннар бүтэр уһугар эт дьоннор элэйэннэр, сыа дьоннор сылайаннар Оҕустахтарын аайы ойутугар тэбистэхтэрин аайы тэмтэри түһэр буоллулар, абааһы уола обургу үөһээ үрдэх халлаан диэки өрө көрө-көрө уһуутуу-уһуутуу охсубутун курдук охсо сырытта, тэппитин курдук тэбэ сырытта, айыы оҕото барахсан онуоха туран быстар иҥиирэ тохтор хаана суох курдук утары хардаран өтөрү түһэр үҥүүтүн өтөрү-батары түһэ сырытта. Ити курдук 99 хонук устата охсуһаннар, эт дьонно элэйэннэр, сыа дьонно сылайаннар, дайбатыстахтарын аайы байааттаҥныыр, оҕустахтарын аайы огдолдьуһар буоллулар, онтон кытах түөр сириттэн ылсыһан туран үргэл сулус диэки өрө көрөн тураннар тутуспутунан хайа таас үрдүгэр хайа таастарын үрдүгэр түстүлэр, хаалара даҕаны хамнаабатылар, өлөр өлүү диэн ыалдьар эт диэн маннык эбит диэннэр иккиэн билэннэр суол дүлүҥ курдук сукуллар сыттылар. Кинилэр дьонноро дьоннорго хаан-сиин салаары, эт-сиин сиэри, хара суордар, хара тураахтар ханыылаһан кэлэннэр, үрдүлэригэр түһэннэр уобэти ойута тыытан ыллылар, хааннарын обордулар, сүллэр сүрэхтэрин, хара быардарын хаарын суптурута обордулар, онтон дьэ сыппыттарын усталаах туоратыгар эттэрэ эттэрэ хааннара хатан кууран киһи аатыттан ааһаннар харахтарын аһар кыахтара суох буолан суккуруур дууһалара суккуллар сыттаҕа. Дьэ бу сытан хабыр киирсиилээх хабытта бэргэн барахсан утуйбут курдук уһуктаан кэлэн аргыый аҕай эргиллэн көрбүтэ, били көстүбэт бииһи күтүр күүстээх обургу түөһүн ортотунан таххыбыт соҕотох илиитэ хатыҥ туоһун курдук хапчыччы хатан хаалбыт. Маҥан туорайынан тахсыбыт соҕотох атаҕа сулдуйун курдук сукуйа сукуллан сытарын көрдө, кини да буоллар өлөр үөстээх тохтор хааннаах эбит диэн иһигэр санаата, онтон хабыр киирсиилэ хабытта бэргэн барахсан үөһэ үрдэх халлаан диэки өрө көрө көрбүтэ, хара маҥаас суор кэлэн көстүбэт бииһин күтүр күүстээҕин хара быарын сүллэр сүрэҕин туһунан моонньун төрдүөн дылы уган ылан хааннары хааннары сииннэри сүллэр сүрэҕин хара хара быарын хостоон таһааран үөһээ үрдэх халлаан диэки ытырбытынан өрө көтө турдаҕа. Дьэ ити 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 курдук сытан хабыр киирсиилээх хабытта бэргэн барахсан хаппар куҥар кыталы кыыл барахсан биэрбит өлбөт мөҥөтүн уутун хасыһан ылан иһигэр истэ таһыгар уҥуохтанна, урукку бэйэтинээҕэр 10 оччо курдук улааппыт улаатан тыыллан-хабыллан таҕыста, өрө ойон туран били көстүбэт бииһэ обургу тыына быстыбакка тыыллаҥныы уһан эрэр ойбон курдук бааһа сүүһүн ортотугар баар хараҕа омурҕан устата эрилис-бурулус кэлэ-бара көрө сыттаҕына хабыр киристиэнэ хабытта бэргэн үрдүгэр өрө сүүрэн таҕыста даҕаны тимир чыллырыы баттаҕаттан куорам далай ытыһынан үс төгүл сөрүү тутта даҕаны үһүс эргитэ тутуутугар баһы бастаах баттаҕын туура тардан ылан арҕаа халлаан аннан диэки быраҕан кыыраппытын хара суордар кэлэннэр хабан ыланнар дойдубутугар сирбитигэр илдьэн дьоһуннаахтаах ыһыахпыт-сиэхпит диэннэр хоту диэки түһэ турбуттар эбитэ үһү. Күннүк сиртэн күндээрэн көстөр туох да дьоһуннаах улуу дойду ундаара көстүбүтүн чолбон суос хараҕынан одуулаан көрөн баран миинэр мигэтин көлүнэр көлөтүгэр хап гына хатана түһэн олордо даҕаны үөһээ үрдүк халлаан диэки орулуос кустуна тыаһын курдук куугунуу көтүтэ турдаҕа. Кини киһи айаннаабыт айаным уорааннаах буоллан илиэһэй бэртэрэ биллиннэр диэн сытыы сытыы быһый кыймыытын хайыр таас хайалар улаҕаларынан эрийэ куугунутан аҕалан миинэр миэтин көлүнэр көлөтүгэр көлөтүн кэлин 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 өттүгэр куус гына уурар ылбытыгар ат барахсан өссө тэбиэһирэн айаннаах уугунатан истэҕэ. Дьэ ити истэҕинэ иннигэр кэннигэр ымыы чыычаахтар барахсаттар ыллыы туойа дайа көтө сырыттылар. Онтон дьэ бу орто дойду улуу күүстээҕэ аан дойдуну араҥаччылыыр күн сирин көмүскүүр ытык-мааны киһи бухатыыр киһитэ бу аргыардаахтык айаннаан иһэҕин даҕаны иннигэр туох күүтэрин өтөрү көрбөккө иһэҕин биһиги этэр тылбытын истэн көрөн иһит көрүнэр диэбиттэрин хабыр киирсиилээх хабытта бэргэн ону сыыһа-халты туттуох киһи буолуо дуо икки чуокулгааҕа сэрэтэн икки көмүс тиэрбэс харахтарынан өтүрү-батыры көрөн истэҕинэ ымыы чыычаахтар субурдук диэн ырыалаах оҕурдук диэн тойуктаах буола сылдьыбыттар эбитэ үһү. Дьэ Дуорун күүстэҕиҥэ биһиги этэр тылбытын истэн көрөн. кыылан куа балтыана көстүбэт биһиэн аҕыс уон алҕастарына тоосуһан куотар кубулҕат тарыныан иирэ бэйэлэр иирэн былдьаан таалан атахха кэһиллэр ардах уулуга дьэбиннээх эркиннээх түнүктээх түктүйэлэригэр түһэрэн истэхтэринэ биһиги дьоннордуга кэс тылын кэпсээн аһарбытыа Айыһыт хотун айбытыа кэскиллээх кэс тыллаах буолуохтуга өлөргө өргө аналлаах буолуо суохтаахпына орутууру дойдуҥа дуолан күүстээх аймах биирэ дьонноруама Убайдатар убайым хабыр кистири хабытта бэргэн ухутугара син этэй сиитэн Киһи-хары буоллаҕына батыһан кэлэр күнүгэр мин барыбыт алгыстарды аттым аттыкпын ыйан кэрдэн биэрэриҥ Өлөртөн өрүһүлүөҕүм диэбитэ диэннэр кылаан кэс тылын хабыр киирсэрэ хабытта бэргэҥҥэ кэпсии испиттэрэ үһү. Дьиэ кэнниттэн хабыр киирсэрэ хабытта бэргэн күннүк сиртэн күдээрийэн көстөр дойду киэнэ киэргэллээҕэр аан дойду киэнэ ааттааҕар миинэр мүөтэ көрүнэр көлөтүгэр олорон айаннаан аарыгыран истэҕэ. Киниги арай Кыталык көтөрүм кыҥкыначчы ыллыы-ыллыы дыабалдьыйа чэхэ туттан хаампыт кырдалыгар киирдэ, туруйа көтөрүм чоноччу туттан баран хаампыт толоонун ортотугар киирэн бу бу маннык бу көстүө бииһин дойдутугар маннык үтүө күндү сир суох буолуохтаах көр да маны өссө Билиҥҥэ дылы өссө эстэн-быстан бараҥҥыт албынныыргыт да баар мин диэтэх киһини албыннааҥҥыт даҕаны хаһан иннибин ылаарыгыт эһигитини аҕа ууһун ааттатаргытын ийэ ууһун тэнитэргитин тохтотоору анаан-минээн кэлбит айыы оҕото буолабын онон. Кэннибэр кэбири, иннибэр ибили кээһэмэн көрдөманы диэн кыыһыран кыыһыран кыйаханан үс сүллэр таас хайа үлтү ыстаныар дылы үгүлээн үөгүлээтэ, онуоха туран ол дойду Итини ол дойду ириэнэх сирэ ибили барарга дылы гынна, тоҥ сирэ тоҕута барда, таас хайата үрдүттэн суулан сири кытта тэҥнэстэ, маары кытта маарыннаста. Дьэ ити кэнниттэн арай ол кэлбит добун күөх хонуу ортотугар үрдүк томтор төбөтүгэр көмүс уорук дьиэ чөмчөллөн олорорун көрөн онно тоҥ күөлүнэн тоҕо астаран кэлэн аанын аһа баттаан киирбитэ туо доҕоттоор Оһоҕун иннигэр кыыс оҕо кылааннаах дьахтар киэнэ талыыта тоҕус сутуннаах баттаҕын көмүс тарааҕынан тараана олорор эбит. Көрүөхтэн дьикти үчүгэй дьахтар киэнэ талыыта кыыс киэнэ кылааннааҕа эбит. Эдэр киһи көрөн эймэнийэх курдук дьахтара буолан биэрдэ. Кини киһи уол оҕо барахсан баҕарбытын аһараары синньигэс биириттэн кууһа түһэн эрдэҕинэ арай көрбүтэ илэ дириэтинньик абааһы удаҕана буолан биэрдэ. Удаҕаммыт аата-суола кимий диир буоллахпытын Куонньаны Куо диэн удаҕан эбит. Кини обургулаах үс салаалаах илиитинэн муос хабарҕатын эрийдэ, харытын уоһа хайдах курдук буолла, сотонун уоһа тостута ыстаныах курдук буолла, тыына быара хааттарда, өлөр күнэ түрүйдэ, хаалар күнэ хабырыйаары гынна, сытыы быһый быһыччытын сотонун таһыттан сыыйа тардан ылла даҕаны, ханан түбэһиэх быһыыта баттаталаата, онтон Кини кини бургулаах илиитин үс салаалаах илиитин төрдүнэн сытыы быһый быһыыччытынан быһа охсон таһаарда, синньигэс биириттэн ылла даҕаны икки аҥыы ыыра татта, кэлин өттө аһаҕас сири булан тыһы кырынаас курдук сылыбырыс гынан хааллаҕа, үөһэ үөһэ өттө обургу өлөн биэрбэккэ тыыллаҥныы чиккэҥнии сыттаҕа. Онуоха туран хабыр киисэлээх хабытта бэргэн өссө даҕаны бачча булуохха да өлбөккө сытаҕын дуо көр да маны хаһааҥҥы үйэҕэ айыы оҕотун албыннааммын кыайыам диэҥҥин санаабытыҥ да баар бу баар диэн баран сүллэр сүрэҕин тыыллар тыҥатын хара быарын илиитин ортотугар дылы агдатын иһэр ботуругун баран көтүрү тардан ылан үөһээ үрдэх халлаан диэки элитээҥ аастаҕа. Дьэ ити курдук айаннаан ити курдук дьэ кыайан хотон били көмүс уорук диэбитэ дьиэ-уот киэнэ куһаҕана эбит Өлүнньүҥ уоҕунан өлбүргэлээн оҥоһуллубут дьиэ-уот буолан биэрдэ, ону тиҥилэҕинэн тирэнэн уллуҥаҕынан үктэнэ сылдьан туох баар ый ыһыаҕа күн күдэнэ гына аастаҕа. Онтон өйдөөн дьүүллээн көрбүтэ, оһохторун төрдүнэн оҥойон көстөр хайаҕас баар эбит, онон Бу бу манан баара буолуо балтым барахсан дии санаата даҕаны аллараа диэки түҥкүр-таҥкыр түлүй-балай дойдуга түһэн истэҕэ. Ити истэҕинэ арай уллуҥаҕар туора били дорҕоон саҥата иһилиннэ, арай истибитэ кыыс дьахтар барахсан ыллыыр-туойар ытыыр-соҥуур саҥата иһилиннэ. Ол ытаабыт-соҥообут ыллаабыт саҥата маннык эбит доҕоттоор. Кыана айбыана кыайбыана. Түнүктээх түктүөлэригэр түһэммиэнэ дьэбиннээх истиэнэригэрэ быатыгара уһумса кэлгиллэ миэнэ өлөр күнүм үтү Хаалар күнүм хабырыйдыҥа Оротоһо дойдум барасыҥа Хасаспар ханнык үйэҕэ үтүө санаалаах дьонум сиргиэм кэлэн иэт былдьаһын талан ылаҥҥыт Чыычах ыллабыт үөрэгэ чыычах көрүлэ биэт төрөбүт төрүт дойдубут тыана атах тыаһа аргырдаанан иһиллибитин билбитим үһүс күнүм дьэ буолуоҥа көстүбэт биһиэҥ күүтүр күүс Тыаҥ иннибиһин ылаарыа кэлэн иһэр тыаһа буолуо дуо Быана ай ай быана кимнээх буоламмын кимим кэлэн буолуохтуан Былдьаан таалан Итиччэни истэн баран хабыр киирсэ да хабырта бэргэн бырахсан көрөн туруох киһи буолуо да аллара лиһигирэйэн түспүтэ түһэн кытах түһэн анньылла түстэ тимир ааҥҥа онуоха туран икки төгүл хара суорду хаһыытаата даҕаны уҥа атаҕынан Хаппахчаанын тэппитэ туман буолан тумаарыс гынна, өгөрүөх бэтэрээттэр аана аан аһылла түстэ, арай көрбүтэ Кылаан Куо барахсан бу абааһы бииһин ааттааҕа иннибин ылаары киирдэҕэ диэн куттанан көрбүтүнэн олорон өлө сыста, туманынан имэринэн көрдө, этэ-хаана тымныйан барда, онуоха туран хабык киирсирэ хабытта бэргэн туохха тимир кириэ истиэнэҕэ сааллыбыт тоһоҕолору атаҕынан кэһиллэр арда уута халыйа сытар муоста тимир муостатыгар сааллыбыт тоһоҕолору туурута тыытан ылла даҕаны. Балтылаатар балтытын үөрэн үөрэн-көтөн сүргэтэ көтөҕүллэн көтөҕөн ылла даҕаны таска ыстанан таҕыста уонна ытыһыгар имэрийбитэ хара отон саҕа буолбутун миинэ мигэтигэр күннэр көлөтүн уҥа кулгааҕар түһэрбитэ аллараа аллараа диэки түһэр тыаһа түлүгүрүү турда. Дьэ ити ити курдук үөрэн-көтөн, өрөгөйдөрө үрдээн, хабыр киисиилээх Хабытта Бэргэн барахсан миинэ мигэтигэр көлүнэ көлөтүгэр олорон бу төрөөбүт төрүт дойдубут барахсан бу туһунан буолуо диэн баран тус хоту диэки куугуната турдахтара. Ити ити көтөн иһэн арай биирдэ өйдөөн-дьүүллээн көрбүттэрэ, төрөөбүт төрүт дойдуларын аһаҕас аарта аҥаас гына түстэ, күөл хонуутун сыта дыр гына түстэ, өйдөөн-дьүүллээн көрбүттэрэ, хахаарытта эбэлэрин ортотун туһунан ойутан иһэллэр эбит, онуоха туран Киэҥ киэҥ гынама тиэргэн иһигэр симэхсин эмээхсин сүүс ынах киирэр өсүө киирэр хотонун ортотугар кэлтэйэт лаппаахытынан саахпыт дьэ сылдьан уҥа-хаҥас көрүтэлээтэ хараҕа сырайа сырдаата онтон ойон тахсан иһэн аантан иҥнэн этэрбэһин быатыттан иҥнэн сырайын быһа түһэн баран субурдук диэн тойуктаах ити курдук диэн ырыалаах ити курдук диэн көрүүлээх буола сыппыта эбитэ үһү. Эчикийэҥ, эчикийэҥ, оҕолорбут барахсаттар иһэллэр диэтим дуу, Кирилэр дьоннор хахарытта эбэ хотуннарын ортотугар киирдилэр, киирдилэр туйах тыаһын иһиттим, этим-хааным аһылынна, уолаттар кыргыттар тугу билэн көрөн олороҕут, олороҕут. Айыылыыран оҕолорун айхаллыыр туһугар тиргэҥҥитигэр мунньустанан хара түптээн иһии уматан тойоннуура сэргэҕиттааҕыгар мунньустан күүтүҥ диэтим дуу Эчикийэҥ, эчикийэҥ, чэйиҥ эрэ нохойдор хотуйдар, туруҥ олоруҥ диэтим дуу, мииһин киһи көрбүөччү муҥнааммын көрдүүм иһиттим диэтэҕим дуу, Эчикийэ, эчикийэ диэн ыллыы туойа сыппыта эбитэ. Онуоха туран Моруот Боотур ити баҕайыны күрдьэҕинэн баһан ылаҥҥыт күкүүргэ быраҕыҥ диэбиттэрэ тоҕус толомон уолаттар сыста мөтүрүйэ кэлэннэр саах күрдьэн күрдьэҕинэн эмээххин эрэйдээҕи өрө көтөҕөн ылан күкүүр ортотугар былк гына бырахпыттара үһү. Дьэ ити ити кэнниттэн дьэ хабыр киирсиилээх Хабытта Бэргэн барахсан кэлэн киэҥ нэлэмэн тиэргэнин ортотугар дьирэс гына түстүлэр ат сылгы барахсан тоҥ күөлүнэн тоҕо анньан кэлэр тохтуу биэрдэҕэ тойон сэргэ таһыгар. Дьэ үөрүү-көтүү өрөгөй өрөгөй талаан буолла Аан ийэ дойду дьонноро бары айхаллаатылар, күн ийэ дойду дьонноро бары үтүө санааларын эттилэр, Хабытта Бэргэн түөһүттэн ылан атын кулгааҕын хаһан түү мээчик гынан уукпутун ылан үөһэ үрдэх халлааҥҥа бэйэҥ бэйэҕинэн буол диэн баран өрө бырахпыта кыыс оҕо кылааннааҕа дьахтар киэнэ талыыта буола буолан киэҥ нэлэмэн тиэргэнигэр тура түстэҕэ. Онуоха туран аан дойду дьонноро айхаллаатылар, туруу бараан дойду дьонноро уруйдаатылар. Кыһалҕаҕа түбэспит кылаа куо кыыс кыыс барахсан арыыннан аллаһы тарачы күөҕүттаах алааһын диэки үөрэн-көтөн көрөн туран субурдуктан тойуктаах ити курдук диэн аан дойдутун дьонугар алгыс тыллаах буола махтана турбут эбит үһү. Үөскэбиэт киһи көмүс күрдэх буолар эбиэт Аанньа дойдугаҥ айыллыбыт киһигэ Аалаах киһи буолар эбит диэн арыннан аллы сытыара арыылаах алаһыам Барахсана күөрэгэй чыычаах көлөбүт ымыы чыычаах ыллабыт хаарыта Эбэ хотуммуана кэтэҥҥэ эргиллэн кэлэммиэн икки көмүс харахпыныан көрүөм да бар Эбиэт убайдатар убайбыара хабыр кисилыах хабытта бэргэн убайбыара өлөртөн өрүһү Бүккэрэ барҕаҥ махтал буолуон түөр саханы төрүттүүргэ үһүс саханы үөскэтэргэн диэн Бар дьонум барахсаттара алгыс тылын эппик китин өйдөбүнэ дьолго соргуга түстэбик китин санаабын Мааннык ынырыкты олоххун тулуйан олорон дьэ кэллиэм диэн баран дьэ бу көстүбэт бииһин ууһун күтүр күүстээхтэрэ 88 ааһын албастаахтара 99 куотар кубулҕаттаахтара куһаҕан санаалара дьайдара-дьаһахтара иҥпитэ буолуо диэн 77 силээннэттэн сиэтээн 88 алаастартан тардыһан хахаарытта бөҕөтүн үс күөгүмүт бииригэр дылы устан доллоһуйатар тоҥ мас турбутунан барар сүллэр сүллүүлээх үрэҕин төрдүгэр киирэн үс түүннээх күнү быһа сууммута тарааммыта үһү. Ыалҕаҕа түбэспит кылаан куо барахсан суунан сыраанан, кирин-хаҕын дьайын суунан тахсан киэҥ нэлэмэн тиэргэнин ортотугар турдаҕына аҕата оҕонньор Моруот Боотур Боотур бурдуктан саҥалаах кэпсэллээх буола турбута үһү. Дьэ, күн сиригэр уларыйбыппыт, көмүс чыычаахпыт эн этэҥҥэ сылдьан эргиллэн эн кэлэҥҥин дьоллоох-соргулаах олоххун оҥостор буоллуҥ, бэйэн кытта кырдьыаҕыҥ элэс бэргэн диэн эр бэрдэ кэлэн турар хараҕынан хайҕаан, сүрэҕинэн сөбүлээн эйигин 100 сааһыгар дылы этэҥҥэ дьоллоохтук-соргулаахтык, эйэлээхтик, дэмнээхтик олоруохпут диэн кэнчээрини кэҥэтэн, ыччаты ууһатан, ураа муостааҕы ууһатан, сыспай сиэллээҕи тэнитэн, саха саха омук аатын ааттатан олоруоҕум диэн кэскиллээҕин санаа кэлэн турар диэбитигэр кыһалҕа түбэспит кылаах куо барахсан үөрбүт-көппүт хараҕа сарсыардааҕы тахсар күн саһарҕатын курдук күлэ күлэ мичилийдэ уонна элэс бэргэн диэки тугу эмэ кэпсиэ дьонун-сэргэтин олоҕун-дьаһаҕын туһунан этэрэ буолуо диэн кэтэспит курдук көрө турдаҕына элэс бэргэн ээ мин бу хантан хааннаах имтэн кииннээх туохтан тууралаах киһийдээн кэлэн тураҕын күтүөт оҕо буолан кэлэн буолаары кэлэн тураҕын диир буоллаххытына бу мантан хотой кыыл үстэ хотоҕойун түүтүн уларытан тиийэр сиригэр сэттэ тумуллаах ачык үөҕүн ыстаан үүнэр ымайбытынан тахсар ыйдаах күлбүтүнэн тахсар күннээх Манчаары баһылаан тахсар улуу Нымсаҕа Бокотун диэн сир Сэттис тумулугар олохтоох уол оҕо буолабын аҕалаатар аҕам ийэлээтэр ийэм ааттара суоллара ааттара суоллара кимий диир буоллаххытына Оноһуйа Боотур диэн аҕалаахпын Айыы Куо диэн күн сирин көрдөрбүт күн күбэй ийэлээхпин. Онон дьэ бу эһиги кыыскытын, эһиги оҕоҕутун харахпынан хайҕаан, сүрэхпинэн сөбүлээн кэргэн ылан ылан кэпсэтэргэ, илдьэ барарга бэлэм турабын диэбитэ эбитэ үһү. Онтон туран дьэ бары үөрэн-көтөн үмүөрүһэ түмсэннэр алгыстаах аартыктарын анараа саҕатыгар турар аарыма мас төрдүгэр төрдүгэр алгысчы кырдьаҕас илэ бэйэтин эт дьүһүнүнэн итийэн тоҕус хаамыыны туору хааман баран уот оттон кыымынан кытыһыннаран төлүннээн күөдьүтэн аһыныгас санаалаах айыы дьон аһыыр астарынан аал уотун айах тутан Дьөһөгөй оҕотун сиэллээх кутуругунан сыс сымар таһааран алгыс тылын этэ олорбута үһү. Дьэ, оҕолорбут барахсаттар кэнэҕэһин даҕаны үс саҕаны үөскэтиҥ, түөрт саҕаны төрөтүҥ, сыспай сиэллээх сыһыы аайы тэнийдин, уран муостаахтарга хонуу аайы хотол дьустун, бараммат баайдаах, хороммот дьоллоох, маҥкы тиийбэт баайдаах, ураҕас тиийбэт уйгулаах, дьоллоох соргулаах дьон төрдө буолуҥ, тоҥмуту ириэриҥ, быстыбыты быыһыыр буолаарыҥ диэн алгыс тылын этэ олорбута үһү. Алгыстаах аартык төрдүгэр аарыма мас мас төрдүттэн улуу алгысчыт тоҕус хаамыыны туора хааман баран түүлээх хамыйаҕынан түөрэх хаастаҕа. Ол кээспит түөрэҕэ олордуу түспүтүгэр аан дойду дьоно бары айхал, мичил, уруй-тускул эттилэр, үөрдүлэр-көттүлэр. Онтон алгысчыт кырдьаҕас сылдьыттан тойуктаах ити курдуктан алгыстаах буола олорбут үһү. Оҕолор Үтүөнү кэрэни быҕарыырдахпыт буолуон Хороҕор муостукыт хонуу аайы хотолдьустуон Дьөһөгөй оҕото төрөт үөскээн, Үүнэн сыйдым тустун диэммин дьиэ Алгыстык сыҥаһын тиэртэҕим дьэ буолан Оруос тиийбит уйгуланыаҥ, маҥкы тиийбэт быйданыаҥ. Киэҥ нэлэмэн тиэргэҥҥит кэтигэр ымыы чыычаахтар ыллытуо Сылын аайы көтө күөрэйэ туохтуҥҥар кэнчээригит кэҥэтиэн ыччаккыт уһатыан Аҕа ууһун ааттатар, ийэ ууһун тэнитэр, ытык мааны дьоннор дьиэ буолуоҥ алыһа баран дьиэ аҕа баһылыга сылы сымнаҕа сууйалаах алаһа баран дьиэҕиэт күн күбэй ийэтэ буолаҥҥыт аҕыс артык устатыгар хаккыт аттаныан тоҕус уол төрдүгэр туойар тойукка киирэҥҥиэт дьоллоох соргулаах дьон төрдө буолуоҥ түөс саханы төрүтүөҥ үс саханы үөскэтиҥ дийэ миэн алгыһын сиһилиэн кэрэни эрэ кэрэһилээтэҕиэм үчүгэйи эрэ төлкүлүтэҕим буолуон Мин киһи алгыс эппит тылым дьиэ кэнэҕэһин даҕаны дьолу Соргуну тосхойдуон, кэрэни эрэ кэрэһилэтиэн, үчүгэйи эрэ